este lado, Gabo, Aarón. Hola, tía. Hola. Hola, Aarón. Está grande el Aarón. ¿Qué está haciendo? Él mira la cámara directo. Cada vez más grande está. Sí, está más grande. Hola, Aarón, Aisha, Hola, Estela. Hola, Rita. Aporte. Tranquilo. Con agua. Váyame con el Gustavo. Tranquilo, pa. Jahareíma che. Ojekuaa nderehe kyra'ýicha nde tia'e. Oime Rito, Rito oime ani ndoikuaái la mba'éva la kyre'ỹina. Ahendúa. ¿Cómo te sentís, Gustavo? ¿Ya está mejor? Sí, sí, ya vamos para adelante nomás. Ya pasó todo. Bueno. Ya pasó todo, sí. Hola, Mari. Hola, Hola, Lisandro. Lizzy, ¿cómo te va? Bien. Qué bueno. Buen día, señora. Mba'éichapa, mal aporte. Hola, Nando. Buen día, Arnaldo. Día, Buen día. hermano. Buen día, Emilio, Jesús, Mba'éichapa. Jekuaa la myakã nomás, se ve la cabecita nomás ya los dos. Ah, mira, hola, Emilio, Jesús, no lo había visto. Ahora sí. Ah, Ah, te han hecho unos dandis ahí, ¿eh? Mirá. Yo voy a la cámara, lloré. Ah, ese palo es lindo. Conoce cuál es tarea ruda. Ay, por Qué seriedad, ¿eh? Sí, Ah. muy, muy calladito. Estamos mandando todavía mensajes nosotros. Estoy compartiendo el YouTube, estoy compartiendo con la revisita y estudiantes. Lo estoy viendo. Ah. Y Rito bajó el video, el último video de Caleb, viste que está en el broadcasting, y se lo estoy mandando a las revisitas que tienen chicos, chicos, viste, porque es re lindo ese video de Caleb, Y que es para ponete ahí. nosotros también, para los grandes. Sí, sí, Para mí, muy lindo video. para mí que es para los grandes, no para los chicos. Sí, la parte de la oración está buenísima. Muy linda. Por eso estábamos calladitos. Bueno, contate algo, Jesús. 1, 2, 3, 4. Me encanta cómo está Jesús ahí en el sillón. Yo quiero un sillón así. Tal cual. Como bajó de vacaciones, Jesús. Oho Mendoza de vacaciones. Oho ou jey ai. Otro. Porque puede estar seguro El teléfono. que es posible. El teléfono. ¿Puede ser de Ramón y Elsa? No. No. Ah, Fernando y Mir. Buen día, buen día. Buen día, Juan. Hola, Humber. Hola, Mateco, muchacho, buen día, Sergio, Mateco Guajinado de visitar, Seguinú. Buen día, Gru. Mal aporte. Bona Hola, Leti, buen día. Buen día. Buen día, Hola, Leti, Ramón. Día, Emilia. Beatriz, Ya está. Jesús, Emilio, Matecoba. Adelante. Vai, Rafael, será mal aporte, ne mató allí Rosario, eh. Avei mba'e aporte, tranquilo, Pablo. Fonacuete y carnicero. Pongamos. Gustavo Mañaya, o sea. Hola Estelita, buen día, Mari y Rito. Hola, Humber, ¿cómo te va? Humberto. Buen día, Juancito. ¿Qué tal, Irrito? ¿Todo bien? Tranquilopa. Mba'etekóva hína. ¿Cómo anda familia Ramírez, Lisandro, Arnaldo? Humberto, mal aporte, Juan. Porã de vera, Fabián, Ayelen, mba'éichapa pene ko'ẽ? Viste como el bebé tiene, el nene tiene celo de la nena. Hola, buen día, buen día. Justina, de visita hína Justina, ne nieta vio. Besito de ella pa hoy. Esa, de a poco, che ahecha'íma, ahendu'íma. Buen día, Ramón. Mba'e la che nieta hechápe amopu'ã jave nde che po ndechai. Ahecháma. Areko miopía, ahecha mombyryve ha henondepegua ipukuvéva ndahechái. Mari, Mario, Anita, mba'éicha nde colorada ne ko'ẽvo. Sí, buen día. Hola Mario, Anita, buen día. Qué buen día para todos. ¿Cómo andan? Hola. Hola, Roncito. Hola, hola. Mira, ¿viste? Hola, saca, chupete, saca. Hola, Aarón. Aaroncito. Ah, le sacan el chupete. Hola, Aarón. Aaroncito. ¿Cómo andás? Ay, hola, dice, qué bonito. Hola, sí. Hola, sí. Le llama la atención todo. ¿Quiénes son todos estos? ¿De qué lugar extraterrestre? Y para él es como que está en un zoológico, cuando nos ve a todos nosotros. Ay, Se despertó Mario. Despertó Mario. ¿A qué vino Anita? Buen día, Ana. Hola, Anita. Hola, Ana, buen día. Hola, buen día. Mba'éichapa. Buen día, Ani. ¿Qué tal? Mba'éicha Tranquilo, pa. Buen día. Mba'éicha peime peẽ. Buen día, Celeste. Mba'éichapa reĩ hína, Pepe. La Celeste. Buen día, iporãiterei. Ah. Mira, mira. Aarón ya agarró el mouse, viejo. En cualquier momento abre el Zoom ese, ¿eh? Sí. Ajagarráta, pero o o desconectáta hína, opa la ojapóta che hína. Ah, verdad, ¿eh? Qué bien, ¿eh? Y lo mira, mira cómo lo mira. Hola, Yus. ¿Qué tal? Porque ella tiene esos ojos así. Justina. Hola, Fer, Mirta. Buen día, buen día, ¿cómo Hola. están? Buenos días a todos. Buen día a todos. Buen día. Hola, Fertín. Hola, Mirta. Hola, Fer, Mirta, ¿cómo andan? Buen día a todos. ¿Cómo andan todos los queridos hermanos? Buen día, Sergio Ortiz, bienvenido. Buen día, buen día, Jacinto. Buen día, Ramón, Elsa, Beí. Jorge, Jorge, Irene, Jacinto. Hay tiempo para el de todos, Aarón. A Emilio y a Jesús. A Jesús, buen día, Emilio. Buen día, Jesús. Están como quieren, ¿eh, Emilio y Jesús? Mira. Sí, Tendrán audio ahí. Está mirando nada más, Emilio. Aprovechemos y hablemos nomás. Mira, le falta el cafecito ahí. ¿Viste? Claro. Viste que observa el, Waldo. piedra. Sergio, ¿qué tal? Mba'éicha nde familia Buenos Aires, neaño, nde ra'ýpa. Todo bien, hermano, todo tranquilo, ¿no? Mi esposa está por ahí. Anda. Hoy no se sentía bien si no me acompañaba. Bien, bueno, muchos saludos, cariño también. Gracias por estar hoy. Otro día los visito la reunión completa. Ah, así es. Ubaldo, buen día. Matecoa, Ubaldo. Tranquilo, pa. Buen día, entero ¿Cómo, bebé. cómo anda la granja, será? Más arriba cada día. Ubaldo y Bartolito, porque no lo estamos escuchando. Me parece que fue ajusticiado. No. Ya, ya, morí, morí, la- Anda encerrado. Ay, pobre. Hola, Gladys. Hola, buen día, Mba'éichapa. Hola, Gladys, mate, ¿cómo va? Bien, tranquilo, pa. Bartolito está bajo palabra. No, no, más temprano estaba gritando, ahora ya se tranquilizó. Sí. Tienen como un horario. Falta kikiriki. Hola, Paco. Paquito. Hola, Mari. Hola, Tía, ¿cómo andan? Hola, Jorge. Hola, Jorge. Hola, Jorge, Irene. ¿Cómo andan? Hola, buen día. María Ramírez. Hola, Ramón, Betty. Ramírez. Hola, Ninfa. Hola. Chao, Ninfa, buen día. El moño que le pusieron a Ninfa. Bueno, hermanitos, tienen un minuto más para seguir saludándose antes de empezar la reunión. A ver, te saludo. Buen día a todos. Hola, buen día. Día, Fuera. Buen día, Irene. Buen día, Irene. Saludos. Buen día, Jorge. Hola, buen día a todos. Buen día, Sole. Buen día. Buen día, Jorge. Hola, buen día, Sole. Buen día. Buen día. Buen día, che angirũkuéra enterovéape, muy bienvenido ñande aty ko este día gua congregación Rosario Guaraní ome'ẽ peẽ enterovéape maitei ha vy'ápe jajosaluda ko pyhareve péicha jareko hag̃ua ko ñande aty hína. Ha iporãitereíta ko este día jareko ñande aty ko este día gua hína upéicha jajamoñepyrũ hag̃ua enterovéva ja purahéita kyre'ỹpe, purahéi 97. Jaavríta ñande purahéi ryru ikatu hag̃uáicha jajapo oñendivéi ha hatã japurahéita kóa ko kántiko ñamoñepyrũ hag̃ua ñande aty. Buen día. Ko'ág̃a ñane hermano Sergio omoñe'ẽta ñande oración omoñepyrũ hag̃ua. Ore Ru Jehová, yvágape reiméva, roñakãity ne renondépe ko mañana, ko ocasión-pe, roagradece hag̃ua heta mba'ére nde reme'ẽva oréve, principalmente ore rekovére, ha avei katu roipuru ko regalo tan valioso rojapo hag̃ua ne rembipota. Roagradecerei ko oportunidad roguerekóva, ko privilegio, ikatu roñembaty ore hermanokuérandi ko pyhareve romomba'eguasu hag̃ua nde réra ha roaprende hag̃ua mba'éichapa roikova'erã nde rapére. Upévare roagradece ko'ág̃a guive ko aty nde repreparahína oréve g̃uarã. Tuichaiterei orepytyvõta ko'ã mokõi hora ore atýgui, upévare rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha roñekonsentra ha rojesareko porã káda pártepe. Orepytyvõmína rorava hag̃ua ore akãme ha ore korasõme opa mba'e rohendúva ko atýpe ha upéi ikatu romoĩ en práctica ko'ã mba'e ore rekovépe. Oremandu'a ore hermanokuéragui ohasáva heta mba'e ijetu'etéva, alguno oĩ preso ifiel rupi, otro operde va'ekue peteĩ ohayhúva, alguno ohasa hína alguna situación difícil oñekebrantáva chupekuéra ha oñedeprimíva, pero nde rentende porã chupekuéra. Upévare ore Ru Jehová toipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde espíritu oaguanta hag̃ua un poco más ha péicha osegíta ifiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e roagradese ha rojerure ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Ha ko'ág̃a jajapysaka porãta ñaĩ convidado hína ñahendúvo ñane hermano Sergio Ortiz, ha'e ñande visita congregación Guernica Guaraní Buenos Aires guive. Ha jajapysaka porãta la itémare, he'i, Ñanepytyvõnepa la Biblia ñambohovái hag̃ua ñane provlemakuéra? Jajapysakáta Sergio-re. Ko'ág̃a rupi oĩ hetaiterei umi he'íva ikatuha ome'ẽ ñandéve konsého opa mba'e ñaikotevẽva. Por ehémplo, Internétpe oĩ umi sítio oñeme'ẽhápe konsého ha suherénsia. Ha oĩ voi umi orekóva peteĩ páhina Internétpe opuvlika hag̃ua umíva ha orresponde hag̃ua chupekuéra. Télepe avei oñembohasa hetaiterei prográma de entrevísta ojejapóva ha umi psicólogope, konsehérope ha eskritórpe. Ha umi opuvlikáva lívro katu, bueno, onohẽ hetaiterei puvlikasión de autoajúda, ogana hag̃ua pláta la héntere. Por todos lados oĩ diferente consejo, diferente clase de consejo. Pero la porandu iñimportantevéva ñandéve g̃uarã ha'e, moõpa ikatu jajuhu umi consejo ñanepytyvõtava ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra. Ideprovechoitípa umi información oĩva peichagua lugar-pe, por ejemplo librokuéra, televisión térã internet-pe, jatopa hag̃ua la respuesta ñane problemakuéra. Bueno, la realidad es que iporãve umi consejo oĩva ko libro-pe, sí, la Ñandejára Ñe'ẽ. Porque umi consejo oĩva la Biblia-pe iporãiteve oimeraẽ consejo-gui ikatúva oñeme'ẽ ñandéve. Ha hi'arive ideprovécho opa árare. Mba'éichapa o mba'érepa, perdón, ñaime seguro upévagui? Bueno, mba'épa peche hermano-kuéra, ñahesa'ỹijóramo irundy problema ñambohováiva jepi ha principalmente jahecháramo mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ ko'ã diferente problema. Entonces, ñañepyrũ hag̃ua jahechamína pe primera situación, ¿no? Pe primer problema. Ha'e jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichakuérandi. Hasyete, ajépa? Sapy'ánte ijetu'u ñamoĩ en práctica upéva. Heta mba'ére. Por ejemplo, ñapensamína pe tiempo jaiko hína. La Biblia he'i, segunda de Timoteo 3.1 guive ha 3 peve, que jaikóma umi ára pahápe. Claro, los últimos días, ¿no? Upévare heta gente, por ejemplo, oporotratá vai ha oĩntema ojahéi haguéicha oimeraẽvare. Ñane tiémpope heta hénte iñañáva ha opensáva ijehénte. ¿No? Y esto lo vemos por todos lados. Mba'éichapa ikatu ñambohovái o ñasoluciona ko problema? Bueno, algunas personas, por ejemplo, opensa péicha, ha he'i, Ani rejapo ótrore nde reipotáiva ojejapo nderehe. Ideprovécho upéva? Bueno, jaikóramo ñapensa péicha, ndaikatumo'ãi jajogueraha porã ñande rapichakuérandi. Porque upéva ha'e pe actitud pasiva, ¿no? No, no activa. Porque ndojapói va'eve, ni iporãva ni ivaíva. Así que ndovaléi jajapo péicha, ¿no? Porque ndaideprovécho avavépe. Péro he'i rangue naiporãiha jajapo ivaíva ñande rapicháre, Jesús he'i mba'épa jajapo va'erã. Jahekamína pe primer principio ñahesa'ỹijóva koestedía, jatopáva Mateo capítulo 7, pe versículo 12. Ikatu jaheka ko texto, ko tekombo'e Jesús ome'ẽva'ekue ojekuaa como regla de oro, ¿no? Porque ivaliosoiterei ko consejo Jesús ome'ẽva'ekue. Mateo 7:12 he'i péicha, Upévare, entéro mba'e peẽ peipotáva pende rapichakuéra ojapo penderehehápe, peẽ pejapova'erã avei hesehapekuéra. Así que, péa la consejo Jesús ome'ẽva'ekue, ¿no? La regla de oro. Mba'épa ñanembo'e? Mba'épa he'ise ko'ã ko'ã ñe'ẽ Jesús ombo'eva'ekue? Bueno, sencillamente ñamomba'eha, jatrata porã ha jajepy'apyva'erãha ñande rapicháre. Ndovaleiha ja'apoi ni ñande trato ky'a avavéndi, ¿no? No es lo que dijo Jesús, ¿no? Upéva rangue jajapova'erã la iporãva ñande rapichakuéra rehehápe. Siempre, ¿no? Ñañeha'ãva'erã jajapo péicha. Bueno, péicha jajapo ñande, testigo de Jehová. Ñañeha'ãvo japredika opaichagua tapichápe. Péro mba'éichapa entéro ikatu jasegi ko konsého Jesús ome'ẽva'ekue? Bueno, jajapova'erã mokõi mba'e. Primero, ñañeporandu, Oiméramo upe tapicha lugárpe, mba'éichapa aipotáta chetrata umi ótro? Iñinteresánte la porandu, ajépa? Ha segundo, ñañeha'ãmbaiteva'erã jatrata chupe ñande jaipotaháicha umi ótro ñandetrata. Así que péva ha'e peteĩ forma ikatu jasegi ko consejo, ¿no? Ponernos siempre en el lugar del otro. Avei ikatu jasegi ko consejo Jesús ome'ẽva'ekue ñane matrimóniope. Bueno, ména ha tembireko ñañemotiempova'erã ñañemongeta hag̃ua umi mba'e ñapensáva, umi mba'e ñañandúvare. Ha siémpre ñañemandu'ava'erã iñimportanteha ñañatende mba'épa ja'éta ha mba'éichapa ja'éta peteĩ mba'e. ¿No es cierto? A veces jahasa alguna situación ijetu'úva, ¿no? Algún momento difícil. Pero siémpre ñañeha'ãva'erã ñañe'ẽ torýpe ha mborayhúpe. Porque esa es la forma como queremos que nos traten, ¿verdad? Siémpre ja'eva'erã ñane ména térã ñane rembirekópe umi mba'e iporãva ha oporomombaretétava oñekotevẽ jave. Bueno, péva ha'e peteĩ forma, no? Ikatu jasegi avei ko consejo Jesús ome'ẽva'ekue. Oĩ ambue punto ñanepytyvõtava ñambohovái hag̃ua ko problema, no? Térã jajogueraha porã hag̃ua ótrondi. Ha'e ko consejo Jesús he'iva'ekue ha ome'ẽva'ekue Mateo 5, versículo 23 ha versículo 24. Jahekamína ko texto, hermanokuéra. Mateo capítulo 5, pe versículo 23 ha versículo 24. Upépe Jesús he'i péicha, Upévare regueraháramo hína ne ofrénda pe altárpe, ha nemandu'a ne ermáno ipochyha nderehe, ehecha ne ofrénda pe altár renondépe ha tereho eiko porã ra'e ne ermánondi. Upéi ae eju eme'ẽ ne ofrénda. Bueno, interesante ko consejo, ¿no? Porque sapy'ánte ikatu oiko peteĩ problema, peteĩ hermano-ndi térã peteĩ hermana-ndi, verdad? Entonces, mba'épa ñanembo'e Jesús ápe? Bueno, Jesús ñanemokyre'ỹ ñamotyrõ hag̃ua pe relación jarekóva ñane hermano-ndi. Sí, iñimportante jajapo upéva, no? Jarekóramo térã ndajarekóiramo la culpa, no? No importái upéva, Jesús nde'íri upéva. Sino que ñanemokyre'ỹ ñamotyrõ hag̃ua pe relación jarekóva ñane hermano-ndi. Ñapensamína, tuakuéra ningo ndoipotái ifamilia oiko vai, sino oipota ojogueraha porã, ajépa? Bueno, Jehová oipota avei entéro umi oĩva ifamíliape ojogueraha porã. Ñanemandu'a va'erã pe mborayhu ñañandu ajuehe ningo ha'e voi peteĩ márka ohechaukáva ñande ha'eha kristiáno tee. Upévare iñimportánte, che hermanokuéra, jasegíramo ko consejo, ko principio, no? Para solucionar este, ¿no? problema, ¿no? Para llevarnos bien, ¿no? Principalmente ñane hermanokuérandi. Jajapóramo péicha, bueno, oĩta py'aguapy ñane congregación-pe avei. Ha según Romanos capítulo 12, pe versículo 18, el apóstol Pablo ohechauka opavavéndi jaiko va'erãha py'aguapýpe. Ndaha'éi ñande rogagua ha congregación pegua ndive añónte. Ha'e he'i voi jaiko porã va'erãha entero persona, no? Ñane vecino-ndi, ñane irũ escuela pegua, térã ñane trabajo pegua ndive. Ha avei umi ñanerendúva ndive predicación-pe, no? Así que entero tapicha, no? Ñañeha'ãramo ñande py'aguapy, bueno, javy'áta ha jajogueraha porãta opavavéndi, no? Entonces péicha ikatu jahecha mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ko problema, no? Ha péicha jajogueraha porã ótrondi. Ha ótro problema jahasáva, ha'e de ñane tiempo, pe vy'a. Pero principalmente jaiko hag̃ua vy'ápe. Mba'érepa ha'e peteĩ problema? Bueno, porque ñane tiempo-pe oĩ heta gente oimo'ãva ovy'a hag̃ua tekotevẽha, por ejemplo, iplata heta, térã ome'ẽ ijupe gusto. Pero, iciértopa la gente oimo'ãva ko mba'ére? Jahechamína jeýta mba'épa ñanembo'e Jesús ko témare. Jahekamína ko'ág̃a pe texto de Lucas, capítulo 12, pe versículo 15, ¿no? Lucas 12, 15. Interesante ko ko'ã ñe'ẽ Jesús ombo'e va'ekue. 12:15 dice, Upémarõ he'i umi héntepe, Peñatende porãkena siémpre ha ani peipota potave, pórke peguerekóramo jepe heta mba'e, pende rekove nodependéi umi mba'e peguerekóva rehe. Siertoite la Jesús he'i va'ekue ápe, no? Ko'ã mba'e, umi mba'e materiál, umi mba'e jaguerekóva, Ni va'evéicharõ nañanembovy'amo'ãi. Oiméne ikatu penemandu'a peteĩ publicidad he'íva, no? Que hay cosas que el dinero no puede comprar, decía. Bueno, justamente pe vy'a. Upéicharõ ñañeporandu entonces, mba'épa hína la ñanembovy'áva? Mba'éichapa ikatu jatopa pe vy'a añetetéva? Bueno, la Biblia ome'ẽ jey ñandéve la respuesta. Jahekamína ko'ág̃a pe segundo principio ñahesa'ỹijóva ko este día, ha'e Hechos 20, 35. Jahekamína ko texto, che hermano-kuéra. Hechos capítulo 20, versículo 35, pe parte paha, ikatu jatopa ko consejo. 20:35 he'i, Ha avei penemandu'a va'erã ñande Ruvicha Jesús he'i va'ekuére, Javaiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽ rangue. Bueno, interesante la Jesús he'i va'ekue ápe, no? Que ñaikotevẽva ñanemba'e porã ha ñandepojera javy'a hag̃ua, ¿no? En otras palabras, ¿no? Felices cuando damos, cuando compartimos con otros, ¿no? Y diferente ko mundo opensaháicha. Ja'éma haguéicha ko mundo opensa que principalmente ome'ẽ ijupe gusto, ¿no? Primero yo, segundo yo, tercero yo. Pero idiferentete la Jesús ñanembo'éva, ¿no? Bueno, ñanemba'eporãramo, mba'épa jahupytýta? Bueno, hetaiterei bendición ikatu jahupyty. El Proverbios capítulo 11, pe versículo 25, he'i pe persona ipojerávape, bueno, katuete oñebendecíta. Ha oiko péicha, hermanokuéra. Seguramente todos somos prueba de eso, ¿no? Hemos experimentado esta felicidad de compartir, del dar. Mba'éichapa ikatu jasegi ko consejo Jesús ome'ẽva'ekue ha jatopáva Hechos 20:35? Bueno, natekotevẽi plata, hermanokuéra. Sencillamente, jaipurúramo, por ejemplo, ñane tiempo ha ñane mbaretekue ñaipytyvõ hag̃ua ótrope. Ikatu jajapo upéva, por ejemplo, jaaprovecháramo umi oportunidad oñepresentáva ñaporomokyre'ỹ hag̃ua ótrope. Ha otra forma, jaheja jave peteĩ persona, por ejemplo, ojapo porã hag̃ua peteĩ mba'e, bueno, ani jaduda jaguerohory hag̃ua chupe. Ñaanimáramo ñande rapichakuérape, bueno, katuete oĩta avei ñanemokyre'ỹva, ¿no? Esto es como un boomerang, dice, ¿no? Uno da algo bueno y siempre recibe también eso, ¿no? Así que, iporã, ¿no? Jajapóramo péicha. Ha avei ikatu ñamoĩ en práctica ko consejo ñane matrimonio-pe, nuevamente, ¿no? Siempre iporã japlaneáramo jajapo hag̃ua alguna cosa oñondive, ¿no? Jajapónte rangue ñañaño umi mba'e jajaposéva, ¿no? Siempre es mejor hacer de a dos las cosas. Por ejemplo, ikatu jajapo algunas cosas en la casa, ¿no? Cocinar, limpiar, quizás si hay que pintar o arreglar el jardín, ¿verdad? Qué lindo es hacer actividad juntos, ¿no? Tanto el esposo como la esposa, ¿no? Péicha ména ha tembireko, bueno, jaiko porãvéta oñondive ha javy'áta ñande rohapýpe. Entonces, jaseguíramo ko consejo, hermanokuéra, realmente ideprovecho ñandéve g̃uarã. He'iháicha Hebreos 13:16 dice que Ñandejára ñandeguerohory. Ha jaikuaa rupi upéva, bueno, ñanembovy'aitereíta, ajépa. Entonces, péicha ikatu jahecha mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ko situación, no? Pe vy'a, no? Jatopa hag̃ua pe vy'a añetetéva. Ha otra cosa, no? Pe tercer problema jahasáva ha'e jaiko plata rapykuére. En realidad, ani hag̃ua jaiko plata rapykuére. Porque ko mundo oiko péicha. Y esto lo vemos todos los días, ¿no? Ha ko mundo oñeha'ã ñanemboliga jaiko hag̃ua ñande resa ohayhu ha ohechaséva rapykuéri. Péro umi oipotavéva mba'e, araka'eve noñekontentái. Mba'érepa? Bueno, el Proverbios 27, pe versículo 20, he'i umi hénte resa núnka nahug̃uatãi. Ha ciertoite upéva, no? Lo que los ojos quieren no se satisface nunca, ¿verdad? Siempre quiere algo nuevo. Ja'éma haguéicha, ko mundo oimo'ã javy'avetaha, por ejemplo, jarekóramo heta mba'e. Upévare mba'épa ojapo? Bueno, ojevale, por ejemplo, umi propaganda-re térã ótro tapicha ñanemokyre'ỹ jajogua hag̃ua umi mba'e osẽ pahuvéva, jepe nañaikotevẽiva, pero nos anima esto. Ha amo ipahápe, mba'épa oiko? Ndajavymo'ãi. ¿Verdad? Upéicharõ ikatu ja'e claramente que umi mba'e ñande resa oipotáva ndopamo'ãi, noñekontentái ha ndajavymo'ãi. Entonces, ndorekói sentido jaháramo plata rapykuéri, che hermano. Pero ndaha'éi upéva añónte. Porque he'iháicha la Biblia oĩ peteĩ peligro, no? Pe plata rayhu katuete ñandegueraha vai, no? Ha'e peteĩ peligro. Jarrepasamína upéva. Jaleemína ko'ág̃a Primera a Timoteo, capítulo 6, pe versículo 10. Jahechamína, no? Ko peligro. Primera Timoteo, capítulo 6, pe versículo 10. Upépe he'i péicha, Porque pe plata rayhu ogueru opaichagua mba'e vai. Ha iplata rayhúgui oĩ heta ohejáva ijerovia ha oike opaichagua karasýpe ha heta ohasa asy. He'iháicha ko texto, realmente ipeligrosoiterei pe plata rayhu. La plata en sí no es el peligro, ¿no? Pero sí pe plata rayhu. Alguno dice oheja ijerovia, lastimosamente, pero oiko péicha. Ha ñande avei, no? Ikatúne oiko ko'ã mba'e. Porque umi mba'e material, umi mba'e ñande resa oipotáva, bueno, ikatu ñandestira, no? Ikatu ñandedistrae. Ha mbeguekatúpe ndajaestudiasuvéi la Biblia, ¿no? Porque ya no tenemos tiempo, quizás. Sa'íma japredika, ¿no? Quizás porque ya estamos cansados. Ndajajepreparave reñorã térã ñañepyrũ jafalta meme. Lastimosamente, pero ikatu oiko péicha. Ha avei pe parte paha he'i que ikatu jaike opaichagua karasýpe ha heta ohasa asy. También, ¿no? Los problemas de salud que nos trae, ¿no? Ir tras lo material. Pero, pero, no todo está perdido, ¿no? Porque la Biblia ikatu ñanepytyvõ jahecha hag̃ua hendápe porã umi mba'erepy. Jahekamína ko'ág̃a pe tercer consejo principal, ¿no? Ñahesa'ỹijóva ko este día, ha jatopáva Primera Timoteo capítulo 6, pero ko'ág̃a pe versículo 8. Upépe he'i péicha, ¿no? Ko consejo, upéicharõ, jarekóma guive ja'umiva'erã ha ñandeaorã javy'ámava'erã ko'ã mba'ére. Pehechápa, hermano-kuéra? Péva ha'e la clave. Si ñañekontentava'erã jarekomívare, javy'ámava'erã ko'ã mba'ére. Bueno, esto ndaifácil, ¿no? Siempre, porque ja'éma haguéicha, ko mundo ñanemboliga, ¿no? Ñapensa hag̃ua distinto. Upévare, he'iháicha Mateo 7, 6:22, oĩ algo ñanepytyvõva. Jarekova'erã peteĩ ojo sencillo, Jesús he'iva'ekue. Bueno, kóva he'ise jaiko sencillove. Ha oĩ algunos puntos ñanepytyvõtava jasegi hag̃ua ko principio, ko consejo Jesús ome'ẽva. La revista Ñemañaha de julio del 2016, en la página 10, oreko peteĩ recuadro ha ome'ẽ ñandéve algunos puntos, algunos consejos iñinteresantes. Por ejemplo, dice, emoĩ peteĩ lístape umi mba'e añetehápe reikotevẽva. Otro dice, ani rejogua umi mba'e nereikotevẽguasúiva. Ha un tercero, edesidi mba'épa rejoguáta káda semána térã káda mes ha eheja mboýpa ikatu regasta. Otro dice, evende, eme'ẽ térã emombo umi mba'e ndereiporúiva. Un quinto, y este también muy lindo, ¿no? Epaga pya'e nde deveha. Un sexto punto, ehecha mba'épa ikatu rejapo ani hag̃ua remba'apoiterei. Ha el séptimo punto dice, epensa mba'éichapa reservi porãvéta Jehovápe. Bueno, ko'ã punto che hermano-kuéra ñanepytyvõ jaiko hag̃ua sencillove ha péicha ikatu jasegi ko consejo de Primera Timoteo 6:8, ¿no? De contentarnos con lo que tenemos. Javy'áramo jarekomívare, bueno, ikatúta ñamotenonde ambue mba'e iñimportantetereíva, ñañemoag̃uive Jehováre ha jajogueraha porã ñande rogaguándi, ¿no? Estas son cosas muy importantes. ¿No? Péicha entonces, hermano-kuéra, jahechákuri mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ ñanfrenta hag̃ua ko situación, ¿no? Ko problema. Ha péicha ñaguahẽ pe último punto, ¿no? Pe último problema, situación, ha'e umi mba'e jajepy'apýva. Oĩpa algo pejepy'apýva, che hermano-kuéra? Bueno, Oiméne ikatu ja'e que ndaha'éi peteĩnte, no? Sino heta mba'e jajepy'apýva. Mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ jahasáramo alguna situación, no? Jajepy'apýva. Bueno, jarrepasamína pe cuarto principio ñahesa'ỹijóva. Ha jatopáva Filipenses capítulo 4, pe versículo 6 ha versículo 7. Jahekamína ko texto, Filipenses capítulo 4, versículo 6 ha versículo 7. Ápe he'i péicha, Ani pejepy'apyeterei mba'evére, sino oimeraẽ situación-pe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Peñembo'e ha pejerure hasývo chupe, ha peagradece avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Bueno, iñinteresante ko consejo, no? Jatopáva la Biblia. Ha ivaliosoiterei, no? Entonces, pe primer consejo Jehová ome'ẽva ñandéve, fíjate pe versículo 6 dice, ani jajepy'apyeterei mba'evére. Pero oiméne ñañeporandu mba'éichapa jahupyty upéva, no? Si son muchas las cosas que me preocupan. Bueno, fíjate pe versículo 6, mba'épa ñanepytyvõta? Dice, peñembo'e. Avei, pejerure asy, no? Claro, el ruego también, no? Ñañembo'évo, mba'épa oikóta? Fíjate pe versículo 7, Ñandejára ñanembopy'aguapy, ha upéva tuichave opa mba'e ikatu va'erãgui yvyporakuéra oikuaa. Realmente ipoderosoiterei Ñandejára py'aguapy. Oĩ peteĩ experiencia ohechaukáva upéva. Robert kásope, ha'e peteĩ ansiáno. Ha'e ohasa va'ekue heta mba'e vai. Mba'épa oipytyvõ ra'e Róbertpe osegi hag̃ua ipy'aguapy ha ani hag̃ua ojedesespera umi isituasiónpe? Bueno, ha'e he'i péicha, Añandu jave añepyrũha ajepy'apy peteĩ mba'ére, añepyrũma avei añembo'e Jehovápe. Ahechakuaa amáske añembo'e chetrankiloveha. Ciertoite la, la he'íva Robert, no? Pe ñembo'e, che hermano-kuéra, ñanetrankilisa. Porque ñañembo'e rire jahecháma Jehová pópe la jajepy'apýva. Ha jajerovia hese, no? Ha jaikuaa porãke Jehová katuete ñanepytyvõta. Así que esto es lo que logra la paz de Dios, no? Ñandejára py'aguapy oñangarekóta ñane korasõre ha umi mba'e ñapensávare. Iñinteresante ko frase, no? Oñangareko. Idioma griégope, por ejemplo, ojepuru va'ekue ko frase umi ejército oñeñe'ẽ jave umi grupo de soldado oprotegévare umi ciudad. Eso es lo que significaba, ¿no? Para eso se usaba esa frase. Por ejemplo, pe caso umi gente Filiposgua. Ha'ekuéra oke tranquilo puharekue, oikuaágui umi grupo de soldado oñangarekoha hesekuéra. Bueno, lo mímonte oiko jareko jave Ñandejára py'aguapy. Porque ñane mente ha ñane korasõ oĩ tranquilo, ¿no? Nos protege. Ome'ẽ ñandéve equilibrio a nuestros pensamientos. Upévare iñimportante, ¿no? Jahasáramo térã jahasa hína peteĩ mba'e jajepy'apyetereíva, mba'épa jajapo va'erã? Bueno, jasegi Robert ejemplo ha ko principio, ¿no? Ñahesa'ỹijóva, ñañembo'e va'erã Ñandejárape, ¿no? Algo de esto vamos a hablar, ¿no? Se va a hablar en la Ñemañaha de este día, ¿no? Importante. Muy pronto, hermanos, Ñandejára mundo pahúpe ya no habrá nada por lo que preocuparse, no opaichagua problema opytáta tesaráipe. Cuánto anhelamos ese momento, ¿verdad? Entonces, ñahesa'ỹijo rire ko'ã mba'ére, katu ñañeporandu nuevamente, ¿no? Mba'épa ñanepytyvõta ñambohovái hag̃ua ñane problema-kuéra? Bueno, ajépa que la Biblia añoite ikatu ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane problema-kuéra. Ndaipóri otro libro, ndaipóri otro lugar ikatu ome'ẽ ñandéve consejo iporãva, no? Sino que la Biblia añoite. Pero sapy'ánte la Biblia nde'íri mba'épa jajapo va'erã cada situación-pe. Entonces, mba'épa jajapóta? La porandu. Bueno, Jehová ñe'ẽ rupive ikatu ñane rekombo'e ñane conciencia jadecidi porã hag̃ua. Upévare iñimportanteterei jalee la Biblia ára ha ára, no? Porque upépe jatopáta heta consejo Ñandejára ome'ẽva ñandéve. Ha iñimportante avei jajepy'amongeta umi mba'e jaleévare ha avei ñamoĩ en práctica ko'ã consejo jatopáva. Jahechaháicha taha'e ha'éva la situación jahasáva, oimeraẽ problema jarekóva, siempre oĩ peteĩ principio, peteĩ consejo bíblico ñanepytyvõ hag̃ua. Upévare iñimportante jajapo hag̃ua algo. He'iháicha Isaías 48, 17 ha 18, jajapova'erã la Biblia he'íva, no? Ñandejára Jehová ñanemokyre'ỹ jajapo péicha, pórke ideprovechoitereíta ñandéve, no? He'iháicha el Salmo 128, 2, ñasẽ porãta katuete. Entonces, hermanos, jajapóramo la Biblia he'íva, katuete ñambohováita opaichagua problema ha javy'áta ko'ág̃ama voi, ha iporãveha katu Ñandejára ñandeguerovasáta opa ára guarã. Ko'ã jepopete kyre'ỹ ohechaka justamente ñane hermano Sergio-pe mba'éichapa ja'e chupe aguyje ko información neporãva otransmitíva ñandéve ha principalmente Jehovápe, porque ha'e ñande rekombo'e ko'ãichagua conferencia neporã rupive. Ko'ãichagua conferencia jahendukuaa domingo 9:30, todos los domingos kóa con Ligno rupive. Ha aguyje ja'e hermano Sergio-pe, péicha chupe ifamilia avei ikatu haguére péicha omyesakã ñande ko'ã información neporãva. Ha tuicha maitei ñane hermano-kuéra congregación Guernica Guarani pegua mbyte Buenos Aires-pe ha omog̃uahẽta ñandéve. Bueno, ko'ág̃a ñande aty jasegíta, pearã jajehejáta ñane hermano Irrito Alviso-pe omyesakã hag̃ua ñandéve ko segunda parte ñande aty. Muy bien, gracias Humberto. Bienvenido entonces, queridos hermanos. Ñañepyrũ hag̃ua ñande aty ko ñande estudio ko arapegua, ñañemaña, estudio de ñemañaha. Así que ñañepyrũ hag̃ua japurahéita oñondivepa, entonces ñande purahéi ryru número 119 ha he'i tekotevẽ jajerovia mbarete. Japurahéita hatã porã. Tekotevẽ. Título ko árape g̃uarã ñane ñemañaha he'i imbaretépa nde jerovia. Peteĩ pregunta ojapo ñandéve cada uno-pe g̃uarã ajépa. Ha ipyenda hína Juan 14, 1, Ani pejepy'apyeterei, pehechauka pejeroviaha. Pévape ohechaukáma ñandéve hína mba'éichapa Jesús he'i va'ekue idisipulokuérape, ha avei jahecháta heta experiencia ajépa hína ko ñemañaháme ha konsého ikatúva ñande avei jagueropu'aka jahasa jave hína situasión ijetu'úva, pórke enterove jahasa hína ko'ã mba'ére, ha upévare iñimportantetereíta jahecháta hína ko'ápe mba'érepa pe ñembo'e ha'e la ñande erramiénta ikatu hag̃uáicha jasegi. Mba'épa, mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñande? Ha'e familia Ríos. Ñande ningo jaipotaitereíma oñehundi ko múndo aña, péro ikatu avei jakyhyje pórke ndajaikuaái imbaretétapa ñande jerovia ñaaguanta hag̃ua umi mba'e oikótava. Ko artíkulope jahecháta unos kuánto experiencia ha konsého ñanepytyvõtava ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Muy bien, gracias Rafael. Así que ñañepyrũ hag̃ua entonces ñahesa'ỹijo ña omoñe'ẽta ñandéve ñane hermano Juan Infran, por favor. No se te escucha, Juancito. Ko'ẽrõitéma ningo oñehundíta umi rrelihión japu, oñemoĩta ñanderehe Gog de Magog ha oñepyrũta pe gérra de Armagedón. Ejepy'apýpa repensávo ko'ã mba'ére? Ikatu oime eñeporandu, oiko vove ko'ã mba'e, ikatútapa aaguanta ha chefiél Jehovápe? Oiméramo epensa ko'ã mba'ére tuichaiterei nepytyvõta la Jesús he'i va'ekue Juan 14, 1-pe. Péva Péva voi hína pe téxto omopyendáva ko artíkulo. Jesús he'i va'ekue ani pejepy'apyeterei, pehechauka pejeroviaha. Jajerovia mbaretéramo ñandepy'aguasúta ñambohovái hag̃ua umi mba'e oikótava hína. Mba'épa ikatu ñandepy'apy? Hermana Alviso. Y porque ko'ẽrõitéma oñehundíta umi religión, avei oñepyrũta pe guerra Armagedón. Por eso oñeporandu oiko vove ko'ã mba'e ikatúpa aaguanta che fiel Jehovápe? Bueno, ñaanalisa Juan 14.1, Jesús he'i que ani pejepy'apyeterei pehechauka pejeroviaha. Upévare, jajerovia mbaretéramo ñandepy'aguasúta ñambohovái hag̃ua umi mba'e oikótava hína. Upeichaite. Muy bien. Sí, hermano Ubaldo. Bueno, jaikuaaháicha pe guerra de Armagedón ndaha'emo'ãi peteĩ mba'e ifásilva, pórke jaikuaa de ke oñehunditaha umi rrelihión japu oñemoĩva ñanderehe, ha umíva ikatu ñandepy'apy añetehápe. Upévare pe porandu he'i, Ajepy'apýtapa, rejepy'apýtapa epensávo ko'ã mba'ére? Ha upéicha pórke jaikuaa de ke ndaha'emo'ãi fásil kóva ko guerra. Upeichaite Osvaldo. Muy bien. Jahecháta el párrafo 2, oñemoñepyrũ jahechaukáta ñandéve hína mba'éichapa a veces jatoma decisión, oñepresentávo ha ñamoñe'ẽmína ikatúramo el párrafo 2. Mba'éichapa ikatu ñanemombarete ñande jerovia? Ñapensakuaa mba'e mba'épa jajapo ra'e oñepresentárõ guare ñandéve peteĩ prueba. Péicha jajapóramo jahechakuaáta mba'épepa ñanekangy ha mba'épepa ikatu ñamehorave. Káda prueba jahasáva ningo ñanemombareteve, ha upéva ñanepytyvõta hína ñaaguanta hag̃ua umi mba'e oútava. Ko artíkulope jahecháta cuatro mba'e ohasa va'ekue Jesús disipulokuéra ohechaukáva ha'ekuéra tekotevẽ hague ojeroviave. Jahecháta avei mba'éichapa ñande ikatu jahasa hína ko'ág̃a umi mba'e ohasa va'ekue hikuái. Ko'ã mba'e ñandepreparátama amo gotyove g̃uarã. Parte A he'i mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia. Familia Ramírez. Cada vez que superamos una prueba, nuestra fe se hace más fuerte y esto nos ayuda, nos ayudará a aguantar lo que venga en el futuro. En este artículo analizaremos cuántas situaciones que indicaron que los discípulos de Jesús necesitaban más fe. Muy bien, Sole, porãiterei. Así que ojehechaukaháicha ñandéve ko'ápe, sí, hermano Jesús. Sí, péicha, pues, entrenamiento. Un entrenamiento, por ejemplo, prepararte a la situación para lo que va a venir. Así que este entrenamiento dice, ñamejorave cada prueba, jahasávo ningo ñanemombareteve. Así que vamos aprendiendo. Y eso es importante tener ahí porque quizás las pruebas vengan después y a uno, digamos, vaqueano, a superar la situación. Upeichaite Jesús. Muy bien. Upévare entonces jahecháta umi cuatro mba'e ohasa va'ekue umi Jesús discipulokuéra avei. Ha ajépa upévare pe primer subtítulo he'i jajeroviákena ndofaltamo'ãiha ñandéve mba'eve. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 3, por favor. Peteĩ túa ningo ome'ẽsétante voi hembireko ha ifamiliakuérape umi mba'e oikotevẽva. Péro ko'ã tiémpope ijetu'u jajapo hag̃ua upéva. Sapy'ánte oĩ voi ermáno operdéva itraváho ha ni oñeha'ãvéramo nokonsegíri ótro. Oĩ avei umi oheja va'ekue peteĩ traváho peteĩ kristiáno ndaikatúiva oreko. Taha'e ha'eháicha, tekotevẽ jajerovia mbarete Jehová ñanepytyvõtaha ñamantene hag̃ua ñane famíliape. Jesús he'i va'ekue upéva pe Sermón del Móntepe, Ñaĩramo segúro Jehová nañanderejamo'ãiha, ikatúta ñamotenonde Irréino. Jahechávo mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ñaikotevẽ jave, jagueroviavetántema ha'e oexistiha ha jajerovia mbaretevéta hese. Ñamoñe'ẽmína ikatu Mateo 6, 30 ha 33, sí, Pepe a familia Río, no sé si es Karen o Carmen. Karen. He'i, Ñandejára péicha omonde porãramo umi yvoty okakuaáva pe ñúre koestedía okakuaáva ha ko'ẽrõ oñemombóva tetãme. Mba'éichapa piko upéicharõ pejeroviaite ha ndapehechaukái ko'yvýtema ha'eha ome'ẽta peẽme peẽme pende óra? Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e ome'ẽta avei peẽme. Muy bien, gracias Carmen por este de lectura. Porandu he'i, mba'éichapa Mateo 6, 30 ha 33 he'íva ohechauka tekotevẽha jajerovia. Hermana Irene. Sí, hay situaciones en que ponen a prueba la fe, sobre todo de un cabeza de familia, ¿no? Que tiene la responsabilidad de proveer alimento y todo lo necesario para su familia. Por ejemplo, hay hermanos que han perdido su trabajo, otros no encuentran un trabajo aceptable, y entonces, bueno, esta situación ponen a prueba su fe, ¿no es cierto? Eso, qué importante es confiar en lo que recién se leyó en Mateo 6:3, ¿no? Que somos responsabilidad de Jehová, que Él se va a encargar de cuidarnos si nosotros ponemos en primer lugar el reino y su justicia. Él se va a encargar de que nada nos falte, y es una cuestión de, y de confianza. Muy bien, Irene, upeichaite. Sí, familia Cuenca. No, yo no tengo. Quería comentar que una atalaya con respecto a Mateo 6:33 decía que si bien tenemos que poner primero el reino, sí, no dejarlo de costado porque nos volcamos al problema que tenemos, ¿no es cierto? Por ejemplo, perder el empleo. Sino que sí, lo tenemos que seguir buscando, tenemos que seguir buscando eso, pero no dejar completamente lo espiritual, ¿no es cierto? Porque de esa manera es como vemos que Jehová nos ayuda en ese sentido. Entonces allí nos vamos a sentir cerca de Él y nuestra fe entonces sí se va a hacer fuerte. Muy bien, Beatriz. De verdad, excelente. Así que ochukaháicha ñandéve ko'ápe Jesús de antemano ha'épa mba'érepa ñande jajepy'apýva, Primero pe irréinore, no? Muy bien, jahechamiemíta otro hermano rembiasakue, pe párrafo 4 ha 5. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ família Venezuelagua káso. Ha'ekuéra ohechakuaákuri mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra oikotevẽtereírõ guare. Ko família orekókuri peteĩ granha'i ha upéva oipytyvõ chupekuéra oñemantene hag̃ua. Péro peteĩ día unos kuánto kuimba'e, árma ipópe, ou omosẽmba chupekuéra ha ojagarra chuguikuéra la ijyvy. Pe ermáno hérava Miguel he'i, Ko'ág̃a ningo roreko peteĩ terreno'i ojepuruka va'ekue oréve ha rodependete upévare roreko hag̃ua la ro'u va'erã. Káda día che ajerure Jehovápe ome'ẽ hag̃ua oréve la roikotevẽtava upe díape. Ijetu'u la situasión ko famíliandi, péro ha'ekuéra ojerovia mbarete Jehová ome'ẽtaha chupekuéra la aikotevẽva. Upévare ha'ekuéra ndofaltái rreunionhápe ni predikasiónpe. Ha'ekuéra omotenonde pe Rréino ha Jehová nombofaltái chupekuéra mba'evete. Ko situasión ijetu'uetévape, Miguel ha hembireko Suraĩ oñeha'ã opilla mba'éichapa Jehová okuida hesekuéra. Sapy'ánte Jehová ojevale va'ekue ermanokuérare ome'ẽ hag̃ua chupekuéra la oikotevẽva ha avei Miguel otopa hag̃ua itravahorã. Ha sapy'ánte Jehová ojevale pe comité de socorro-re ome'ẽ hag̃ua chupekuéra la oikotevẽmíva. Jehová núnka ndohejareíri ko famíliape, upéicha rupi ha'ekuéra ojerovia mbareteve ko'ág̃a Jehováre. Peteĩ vuéltape, Miguel rajy tuichavéva hérava Jocelyn omombe'u hína kuri mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra ha upéi he'i, Opokoiterei ningo cherehe ahechávo mba'eichaitépa Jehová orepytyvõ. Che apensa voi Jehová ha'eha peteĩ amígo siémpre oĩtava chepytyvõ hag̃ua. Ha he'i avei, Umi mba'e rohasa va'ekue che famíliandi orepreparáma hína amo gotyove g̃uarã. Porandu ko'ã mokõi párrafope g̃uarã he'i mba'épa oipytyvõ ra'e peteĩ famíliape ani hag̃ua ojepy'apyeterei hembikotevẽre. Familia Caballero. Jahechakuaa la oipytyvõva chupe omoĩha pe Rréino en primer lugár, ajépa jahechahaguéicha pe párrafo anteriórpe. Pórke ijetu'u la isituasión, ou peteĩ grúpo armádo oipe'a chugui ijyvy, ndorekói mba'eve, ojepuruka chupe peteĩ yvy un pedasíto ndaikatu hag̃uáicha oñemitỹ jey ha upéva odepende oikove hag̃ua. Todos los días oñembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ chupekuéra umi oikotevẽva upe diarã. Péro la oipytyvõva chupe oĩ hag̃ua centrado ha pono odescuida los asuntos espiritual, la reunión, la predicación, ha'e justamente omoĩ en primer lugar la Ñandejára Reino. Entonces, upe oipytyvõ chupe oñemantene hag̃ua centrado ha ojerovia de que Jehová oñangarekótaha hesekuéra ha ome'ẽha chupekuéra la oikotevẽmíva día a día-rã. Ha umi mba'e ijetu'u ohasáva omombarete ijerovia como familia. Upeichaite, Fabián. Muy bien. Ha mba'épa avei ohechuka ñande mba'éichapa ha'ekuéra ohecha la Ñandejára Jehová po oñepytyvõpe chupekuéra? Mba'éichapa ha'ekuéra ohecha avei ohecha? ¿Cómo vieron la mano de Jehová? Dice hermano Emilio. Claro, porque ko'ápe ohechaka Miguel mba'éichapa situación kuri ijetu'u hendivekuéra porque ndorekói kuri mba'eve ha'ekuéra ovalese hag̃ua ijehe, pero siempre oĩ la mano de Jehová, porque ou socorro de diferentes lugares, comité de socorro, oĩ hermano ohupytykáva chupekuéra pe oikotevẽmíva, ha péicha ha'ekuéra osegi omantene pe ijerovia mbarete Jehováre porque nunca ndofaltái chupekuéra mba'evete voi. Ha upéva pe jerovia okakuaave oho porque oikuaa que Jehová ndohejareimo'ãiha chupekuéra. Ha péva omombareteterei chupekuérape ha mba'eichaitépa hasta pe itajýra oñeme'ẽ en cuenta de que la mano de Jehová oĩha hendivekuéra porque siempre ha'ekuéra oikotevẽháme upépe oĩ la ayuda. Ha upéva omombareteterei chupekuéra ha osegi pe tembiapo ojapóva Jehovápe g̃uarã sin dudar, porque pe jerovia oipytyvõiterei porque la ñande avei ikatu ja'e péicha porque heta oĩ hermano ndorekóiva situación a veces ojeprovarese hag̃ua ijehe, pero siempre oĩ la ayuda de los hermanos ha péva ñande avei ñanemombarete porque jaikuaa que dentro de la organización de Jehová nañanderejareimo'ãiha hermano-kuéra ñaikotevẽhápe katuete oĩ presente. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Ha mba'éichapa ko hermano ohecha Jehovápe? ¿Cómo lo vio a Jehová directamente? A ver, ko'ápe entonces. A ver si Osvaldo. Bueno, jahechaháicha ndaifácil ko hermano situación ohasáva he'iháicha ñande ko párrafo-pe, ha la iñimportantevéva ha'e la orekóva. Ikatuva'erãmo'ãkuri, ajépa he'i umi hénte he'iháicha, Ñandejára chekastiga umi mba'e oikóvare hese. Péro ko kásope ha'e ndojapói upéicha, he'i ápe he'i káda día oñembo'e hague Jehovápe ha ojerure chupe. Ha péva he'ise de ke añetehápe ijerovia mbarete pórke okonfia Jehováre a pesár de ke ijetu'u pe isituasión ha péicha ombohovái umi situasión ohasáva. Upeichaite. Sí, familia Maldonado. Y es importante como lo veía la hija, ¿no? La hija mayor. A veces cuando tenemos algún problema, ¿a quién recurrimos? A veces, en primer lugar, a algún amigo cercano, ¿no? Que nos pueda ayudar. Entonces la hija lo veía así a Jehová, como un amigo al que podía recurrir y que seguramente iba a responder rápidamente Jehová, ¿no? Como esos amigos que uno tiene que rápidamente responder. Entonces la hermana lo veía a Jehová como un amigo. Muy bien, upeichaite. Jahecháta ko'ág̃a a veces ñanendive avei hendy jave hína mba'épa ikatu jajapo, ñamoñe'ẽmína el párrafo 6, por favor. Ha mba'etekópa hína nendive la situación? Hendýpa hína? Oimérõ upéicha, reaprovecha va'erã umi situación emombarete haguã nde jerovia. Eñembo'ékena ha epy'amongeta la Jesús he'i va'ekuére Mateo 6, 25, 34-pe. Ejepy'amongetákena avei ótro ermáno experiénsiare ohechaukáva Jehová nombofaltaiha mba'evete umi omba'apo jejopývape chupe guarã. Péicha rejapóramo reĩta segúro Jehová nepytyvõtaha oipytyvõ haguéicha avei umi ótro ermánope. Jehová ningo oikuaa porã mba'épa reikotevẽ ha oikuaa avei mba'éichapa omoguahẽta ndéve. Rehechávo mba'éichapa Jehová nepytyvõ nepytyvõ, tuicha rejeroviavéta hese, ha upéva nepytyvõta reaguanta hag̃ua umi situasión ijetu'uvéva oútava hína. Mba'éichapa ikatu emombarete nde jerovia hendy jave nendive? Hermana Justina. Gracias. Ha aunque es difícil la situación de ñamoĩ ñafortalece la ñande fe ha mba'éicha jajapóta upéva ñañembo'e cada día Jehovápe ha Jesús ha ñandelearã la palabra de Jesús registrada Mateo 6, 25, 34 ha ñamedita hese ikatu hag̃uáicha Jehová okuida ñanderehe ha ñane ñandekuida entero mba'e oiméva javaíape ha ñamoĩ en primer lugar pe pe actividad teocrática ikatu hag̃uáicha jafortalece ñane ñande fe jajerovia mbarete hese. Entonces upéicha ñande Jehová ñande ayudáta ikatu hag̃uáicha jareko pe fe totalmente y podrá soportar la prueba que estamos, estamos atravesando ahora. Upeichaite, Justina. Muy bien. Porãiterei avei. Sí, Débora. Sí, avei pe párrafo ñandeanima ejepy'amongetákena umi experiencia de otros hermanos, ohechaukáva Jehová nombofaltaiha mba'eve umi omba'apo jejopývape chupe g̃uarã. Upeichaite, Débora. Muy bien. Porãiterei avei. Sí, Imael. Ohechauka porã ñande ko'ápe aja pe 1 Corintios 15, 58 ahí, iñimportanteterei aja mba'épa la ijapo va'erã. Por ejemplo, pe párrafo 4 a 5 ohechauka pe hermano mba'éichapa ohasa omotenondemembe ha'ete hembiapo oike Jehová servicio. Upévare upe contexto upe iñimportante, siempre pene rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servicio-pe, peikuaa umi mba'e pejapóva chupe ndopytareimo'ãiha aja. Ha péva la ijapóva sinceramente ikatu hag̃uáicha ani umi mba'e vai ñañekonsentra ha jaju jajedeprimi ha ñanekangy. Siempre jajapo Jehovápe g̃uarã umi más importante, ikatu hag̃uáicha ñanembarete ha jajerovia hese, ha ha'e ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ avei. Upeichaitéima. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga, pe imagen? ¿Qué nos muestra la imagen? Sí, familia González. Fernando, ¿puede ser? ¿Tiene la manito levantada? No. Familia Cuenca. Gracias, Rito. Estamos medio mal de internet por si no nos escuchan. Bueno, acá se ve la familia que estamos mencionando, ¿no? Como agradeciendo a Jehová, muy poco alimento, muy poco alimento para los tres, pero sin embargo no dejaron de hacer la obra que Jehová nos encomendó, ¿verdad? Las cosas espirituales en primer lugar. Y evidentemente el principio también nos lo muestra Habacuc, ¿verdad? Porque Habacuc tenía un pensamiento positivo con respecto a su situación. Él escribe, según el libro de Habacuc, que aunque pasaran cosas que realmente no pasarían, no cosas imposibles, sin embargo, él estaría alborozándose en Jehová, que es el Dios de su salvación. Y ese es un buen ejemplo para cada uno de nosotros, ¿verdad? Aunque sucedan cosas que tal vez no nos imaginamos, pero movernos de la mano de Jehová, salirnos de la conducción que Jehová nos da, sería realmente mucho más peligroso, porque Jehová sabe lo que necesitamos y sabe cuándo darlos en el momento mejor oportuno. Muy bien, Fernando. Upeichaite, iporãiterei. Jahasáta pe subtítulo guápe he'i jajeroviákena ñandejagarrárõ peteĩ tormenta vai. Ñamoñe'ẽta de párrafo 7, por favor. Peteĩ jey Jesús ha idiscipulokuéra oviaha peteĩ barco'ípe, ha upéi derrepentete ojagarra chupekuéra peteĩ tormenta vai pe márpe. Upérõ Jesús oaprovecha la oikóva ombo'e hag̃ua idiscipulokuérape tekotevẽha ojeroviave. Pe tormenta ivaieterei kuri ha la y oikepa pe barco'ípe. Péro Jesús trankiloite oke hína kuri. Upéi idiscipulokuéra okyhyje vaipáma ha omombáy Jesúspe osalvami hag̃ua chupekuéra. Péro ha'e he'i, Mba'ére piko pekyhyje ha pejeroviaiete? Umi disípulongo ojerovia va'erã kuri Jehová oprotehetaha Jesúspe ha umi oĩvape hendive. Upévare natekotevẽi kuri okyhyje hikuái. Ha mba'épa ñande ikatu ñaaprende? Jajerovia mbaretéramo ikatúta ñaaguanta oimehaichagua provléma ñandeaho'íparamo jepe peteĩ torménta vaícha. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Mateo 8, 23 al 26. Jahecháta, ñamoñe'ẽta ñandéve Carmen ikatúramo. Ikatúpa Carmen? No prendéis la ne micrófono, hermana. Ahora sí. Upe rire Jesús ojupi peteĩ bárcope. Upe rire Jesús ojupi peteĩ bárcope idiscipulokuérandi. Peichaháguinte oipeju peteĩ yvytu hatãitereíva, ha umi oláda guasu oikepa pe barco'ípe. Upe aja katu Jesús oke hína. Upémaramo idiscipulokuéra ou omombáy chupe ha he'i, Ore Ruvicha, oresalvamína, romanombátamango. Ha'e he'i chupekuéra, Mba'ére piko peẽ pekyhyje ha pejerovia'iete? Upéi, upépe Jesús opu'ã ojapo pe yvytu Oja'o pe yvytu ha pe márpe ha umíva oñekalmaite. Muy bien, gracias, hermana Carmen, por ahí la lectura. Según Mateo 8, mba'éichapa pe tormenta vai ohechauka ra'e Jesús discípulo-kuéra ojerovia'iha. Familia Infran, Carlos. Muchas gracias, Rito. Lupa. Sí, perfecto. Bien. Ha pe jahecha mba'éichapa Jesús discipulokuéra hajépa peteĩ situación ijetu'úvape, ojedesespera. Por ejemplo, jahecha mba'éichapa peteĩ tormenta vai oikórõ guare hesekuéra, hikuái ojedesespera tal manera que oimo'ã omanombataha hikuái. Entonces, por más que hikuái heta vésema ohecha kuri pe tiémpope Jesús ojapo hague heta milagro, hesarái pe jerovia mbarete orekóva pe, pe imaéstrore. Upévare avei ñande ko este tiémpope jahecharã avei mba'éichapa heta problema vai jarekóva hína de diferente índole, porque peteĩ problema no solamente ikatu peteĩ tormenta yvytu hatã oitýva ñande róga, sino que ikatu peteĩ cosa quizás mave ndoikuaáiva ñandéve g̃uarã ñande causaba peteĩ gran desolación, ajépa. Entonces, pero péa pe momento-pe ajépa ñande ndaha'éi tiempo jaduda hag̃ua, más bien peteĩ tiempo ñañembojave hag̃ua la ñande la ñande jajapoáre hína, ñande jerovia a través de la Biblia, jahechaha hína ko'ág̃a ñaĩ ñane hermano-kuérandi, upéva ñande ayudáta avei ñande jademostra hag̃ua peteĩ tormenta vai nañandeapartamo'ãiha Ñandejáragui. Upeichaite, Carlos. Muy bien. Iporãiterei rekomenta. Sí, hermana Ana Maldonado. Ha ohechauka porãiterei Jesús mba'éichapa he'i umi disípulokuérape mba'érepa ha'ekuéra okyhyje ha ndojerovia mbaretéi la ikatutaha ojesalva. Ha ha'e trankílamente oexplika chupe. Ha péva ñande avei ikatu ñaime peteĩ torménta guýpe sapy'ánte. Péro ñande personálmente káda uno jareko va'erã pe rrelasión íntima Jehovándi, ani hag̃ua jajerure sokórro oime'arẽvape jakyhyjégui hína ñamanotaha térã oikotaha ñanderehe mba'e kósa. Upeichaite ára. Muy bien. Excelente. Jahecháta ko'ág̃a peteĩ ñane hermana rembiasakue ñamoñe'ẽta de párrafo 8 ha 9. Ha mba'épa ñanembo'e avei ñande. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa ohasára'e peteĩ ermána soltéra Puerto Ricogua hérava Anel. Ha'e oaguantákuri peteĩ situasión ijetu'úva ojerovia mbarete rupi. Chupe ojagarra avei kuri peteĩ torménta ivaietereíva. Áño 2017-pe pe huracán María desástre ojapo Puerto Rico ha upérõ Anel operde hóga ha itraváho. Ha'e he'i, Upérõ guare ajepy'apyetereíkuri. Péro ndahejái upéva che rytyete upéva rangue ajerovia mbarete Jehováre ha añembo'e meme chupe. Anel he'i avei oaguanta hague umi provléma ijetu'úva pórke iñe'ẽrendu. Ha'e he'i, Che ajapopaite la he'íva Jehová organisasión ha upéva chepytyvõ aĩ hag̃ua trankíla. Che ahechakuaa Jehová ojevale hague umi ermánore chemokyre'ỹ hag̃ua ha ome'ẽ hag̃ua chéve la aikotevẽva. Ha upéi he'i avei, Jehovángo ipojeraiterei chendive. Ome'ẽ rasapa voi chéve ha upéva tuicha omombarete che jerovia. Mba'e ijetu'úvapa ohasa ra'e Anel ha mba'épa oipytyvõ chupe? Sí, familia Cuenca. Sí, una experiencia muy dolorosa porque dice que el huracán que azotó a Puerto Rico en el 2017 hizo que esta hermana se quedara sin trabajo. Y dice que sentía mucho temor, pero menciona el párrafo, de, dice que aprendió a aprendí a apoyarme en Jehová mediante la oración y a no dejar que la ansiedad me paralizara. Menciona también el párrafo de que ella aprendió, dice también, la obediencia, es decir, a seguir las instrucciones que Jehová le brindaba a través de su organización. Y eso realmente le ayudó a fortalecer su fe y su confianza en Jehová. Muy bien, Ramón. Sí, familia Infrana y Humberto. Sí, ha péa peteĩ mba'e añetehápe ñande ñanderekombo'éva avei, porque ñaĩ'arã preparado, ñande ndajahasái gueteri ápe pe aichagua experiencia-re, pero jahechakuaa kuri pe último informe jahecha'akue justamente kóa ko semana, mba'éichapa ikatukuaa ko'ã movimiento social umi saqueo ñandeafecta, ha de hecho ñandeafecta katuete. Ñaĩ'a mentalizado de que ikatu japerde totalmente las cosas jaguerekóva hína. O sea que, si bien jaguerohory, ñaĩ'arã mentalizado de que kóa ko situación ikatu ha okambia. Ha pépe añetehápe pe ñande jerovia ha pe obediencia ome'ẽva ñandéve pe tembiguái tuichaiterei ñanebeneficiáta. Natekotevẽi jahasa hasy ikatu hag̃uáicha jaĩ preparado ko'ã situación peguarã. Upeichaite Humberto, muy bien, iporãiterei. Ha por mokyre'ỹ avei pehecha hag̃ua pe informe pyahu ko áño peguáva iporãiterei avei. Muy bien. Pero jahechamíta mba'éichapa mba'épa ikatu jajapo ñande avei Ñandejára otĩ tormenta vai ñamoñe'ẽmína párrafo 10, por favor. Ha mba'etekópa nde, rejagarrámapa ra'e avei peteĩ tormenta vai? Upéicha jave ikatu hína ijetu'u, ha oimérõ nandejagarrái peteĩ torménta, ikatu oime la ne provléma la ojoguáva la torméntape. Pórke ndeaho'ípa ha ndereikuaái mba'épa rejapóta esẽ hag̃ua chugui. Por ehémplo, ikatu oime nderasy vai, ha upévare avése ikatu ejepy'apyeterei ha nderesaraíma Jehovágui. Péro aníkena eheja upéva oiko nderehe. Lomímontekena ejerovia Jehováre, eñembo'ékena avei chupe ha emombarete nde jerovia. Upearã ikatu epensa mba'éichapa Jehová nepytyvõma va'ekue voi anteve. Nde ikatu reĩ segúro Jehová núnka nanderejamo'ãiha, ni ko'ág̃a ni amo gotyove. Mba'épa ikatu rejapo ndejagarráramo peteĩ torménta vai? Sí, pepe familia eh, Sosa, Virgilio. Sí, a veces ko eh, ikatu ñandejagarra peteĩ tormenta literal ha ñandeperhudika heta hendáicha, oiko haguéicha eh, heta ñane hermanokuérare. Pero a veces katu ikatu ndaha'éi peteĩ tormenta literal ñandejagarráva, pero ñandejagarra umi tormenta simbólico ha'éva hína umi problema ijetu'uetereíva ñandéve g̃uarã. Ha ikatu ko'ã mba'e eh, ou ñane mokangy, pero araka'eve nañanderesaraíri va'erã eh, nañaimeiha ñane año, Jehová oĩ ñanendive. Upévare ndajadudái va'erã ñañembo'e hag̃ua chupe ha ha'e oikuaáta mba'e moméntopepa ombohováita ñande ñandéve ñande ñembo'e. Upeichaite, Virgilio. Muy bien. Familia González. Eh, sí, Mariela. No debemos dejar que este tipo de problemas nos saque en gozo. Ikatu, ikatu ya, ya me, ya me seguro que Ñandejára ñanerejamo'ãi. Y recordar lo que dice Salmos 67, 11 y 12, reflexionar en, en los rectos actos María, maravillosa de Jehová. Muy bien, Marcelito. Pon ahí en el comentario. Excelente. Muy bien lo que cita ahí el Salmo, ¿no? Como comentaba Marcelo. Mba'éichapa ñanepytyvõ ha ajépa jajeroviave hag̃ua Ñandejárare. Muy bien, jahechamíta el párrafo 11 ikatúramo. Mba'épa ikatu avei nepytyvõ rembohovái hag̃ua umi provléma? Anel he'i haguéicha nañe'ẽrenduva'erã. Sapy'ánteko nañantendeporãi mba'érepa Jehová organisasión he'i ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ mba'e. Péro ñande ñane'ẽrendúnteva'erã umi ñandegiávape. Pórke Jehová ha Jesús oguerovia hesekuéra ha ñande upéicha va'erã avei. Jehová ovendesi umi iñe'ẽrendúvape. Ha Ñandejára Ñe'ẽ ohechauka voi umi siervokuéra yma guare ojesalva hague, pórke iñe'ẽrendu chupe. Ejepy'amongetákena ko rrelátore. Péicha nekyre'ỹvéta neñe'ẽrendu hag̃ua Jehová organisasiónpe ko'ág̃ama voi ha avei amo gotyove. Péicha ejapóramo ndaipóri ekyhyje hag̃ua, ni umi torménta ivaivéva oútavagui hína. Mba'érepa iporã ñaneñe'ẽrendu umi ñandegiávape? Hermano Jorge. El párrafo muestra claramente que Jehová los nombró porque confía él mismo, confía en ellos para dirigir a su pueblo. Así que es una lógica, ¿no? Si Jehová confía en ellos, ¿cómo no vamos a confiar nosotros? Algo que lo demuestra es lo que pasó allá en el Éxodo, cuando la huida de Egipto, la salida de Egipto lógica, era por una normal que todo el mundo usaba, que al Mar Rojo ni lo hubieran. Sin embargo, Jehová y Moisés guiaron a lo que parecía un callejón sin salida. Sin embargo, tenía planes que ellos no sabían y fue una salvación haber hecho eso. Entonces, cuando nos parece que algo no es lógico, porque son imperfectos, por lo que uno quiera ponerle, a veces la instrucción, la sabiduría indica de que hay que seguirla aunque no nos parezca lógico a nosotros. A la larga o a la corta, eso trae bendiciones. Muy bien, Jorge. Upeichaite, porãiterei. Sí, familia Gómez. Sí, ha avei pe párrafo ohechauka ñandéve que Jehová obendeci umi iñe'ẽrendúvape, he'i Ñandejára ñe'ẽ ohechauka voi isiervokuéra ymaguare ojesalva hague pórke iñe'ẽrendu chupe. Así es que ko'ã ko'ã tiémpope avei ñande oúramo peteĩ instrucción nañantende porãiramo jepe ñaneñe'ẽrenduva'erã, jajapova'erã umi mba'e he'íva ñandéve. Ha a la vez ñaĩ porã va'erã Jehová renondépe ha Jehová organisasiónpe ikatu hag̃uáicha ñande ñahendu ha jajapo ko'ã ko'ã instrucción. Upeichaite. Muy bien. Upévare, así, Arnaldo. Gracias, Rito. Sí, ha oñekomentáma haguéicha ajépa upeichaite ajépa. Sapy'ánte oñeme'ẽ ñande algún consejo ajépa ha ñande sapy'ánte ñantende porãi o kota'i ñandéve aja, pero ñañepy'amongeta porã va'erã hese ha ñaime va'erã seguro pe organización hína Jehová ha Jesús onombra hague umi ñanemyakãvape hína ajépa ha ojecitáma haguéicha por ejemplo pe Éxodo 14, 1 al 4 he'i pe ajépa mba'éichapa ajépa Jehová he'i va'ekue Moiséspe mba'éichapa ikatu ojapo hikuái ha umi israelita solamente ojapo va'erã káso ajépa Moisés ikatu hag̃uáicha osẽ porã kuri chupekuéra ajépa ha ñande upéicharã avei umi ñanemyakãva hína he'íamo ñande alguna cosa ñamejora hag̃ua, ñakambia hag̃ua Jajapo va'erã ajépa ikatu hag̃uáicha osẽ porã ñandéve ha ñaime porã hag̃ua Jehová renondépe ha Jesús renondépe. Muy bien, upeichaite. Mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga, pe imagen? Mba'épa ochuka ñandéve? Oĩ hína ko. Mba'épa jachuka ñandéve? Ya aprendemos de la imagen de esto, Fabián. Bueno, pe imagen-pe orresumi ñandéve ajépa umi párrafo-pe jahechava'ekue. Mba'éichapa jajerovia mbaretéramo Jehováre, ñande jerovia ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka ha ñaafronta oimeraẽichagua tormenta jahasáva. Jaha'e jepe peteĩ tormenta literal, peteĩ desastre japerdepaite ñande kosakuéra, térã algún otro tipo de problema ijetu'uetereíva. Pe ñande jerovia Jehováre ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaafronta. Ha jahechaháicha Jehová siémpre oñangarekóta ñanderehe heta hendáicha. Ha jahechaháicha pe ilustrasiónpe, ojapo heta vése upéva iñorganisasión rupive. Jahecha por ehémplo pe imáhenpe peteĩ matrimonio operdepaite la hóga orekomíva, ha pe ijykére jahecha mba'éichapa pe Comité de Socorro rupive Jehová oñangareko hesekuéra, omokyre'ỹ chupekuéra ha ome'ẽ jey chupe ikatu hag̃uáicha lugár orekomíva oiko hag̃ua jey hikuái, oarregla jey chupe la hogami. Ha péicha pe ñande jerovia jahecha mba'éichapa Jehová oñangareko ñanderehe, ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jasegi tenonde otove ha ñaafronta cualquier otra prueba tuichavéva. Upeichaite, Fabián. Muy bien, muchas gracias ahí por la imagen, ¿eh? Jahecháta pe subtítulo he'i jajeroviákena jahasa jave peteĩ injusticia. Ñamoñe'ẽta el párrafo 12, por favor. Jesús oikuaa va'ekue idisipulokuérape ikatuha ijetu'u ombohovái hag̃ua umi inhustísia. Ha oipytyvõ hag̃ua chupekuéra omombe'u kuri peteĩ ehémplo, ha upéva jatopa lívro de Lúcaspe. Upe ehémplope, Jesús oñe'ẽ peteĩ viúda ojerure asývare peteĩ huéspe ojapo hag̃ua chupe hustísia. Pe viúda manterei oho pe hués rógape Upévare ha'e oĩ kuri segúra algún día oñeme'ẽtaha chupe la oipotáva, ha upeichaite oiko kuri. Mba'épa ñaaprende? Jehovángo naiñinhústoi. Upévare Jesús he'i, Ha mba'égui piko upéicharõ Ñandejára noipytyvõmo'ãi umi ha'e oiporavo va'ekuépe ojerure asýva chupe hustísia ára ha pyhare? Upéi, Jesús he'ive, Oguahẽ vove pe Yvypóra Ra'y, otopáta ko yvy ape ári hénte peichaite peve ojeroviáva? Jahasáramo peteĩ inhustísia jahechauka va'erã jajoguaha pe viúdape. Ha'e ipasiénsia va'ekue ha noñentregái. Péicha jajeroviáramo ñaĩta segúro Jehová ñanepytyvõtaha ha ojapotaha upéva itiempoitépe. Ha siémpre jareko va'erã enkuénta pe ñembo'e iñimportantetereiha, Jehová ikatu voi orresponde hína ñandéve ñaha'arõveháicha. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Lucas 18, 1 al 8. Sí, hermana Gladys Sosa omoñe'ẽta ñande ikatúramo. Upéi Jesús omombe'u chupekuéra peteĩ ehémplo ohechaukáva mba'érepa tekotevẽ siémpre oñembo'e ani ikane'õ ojapo hag̃ua hikuái upéva. Ha'e he'i, Peteĩ siuda oĩ va'ekue peteĩ hués ndokyhyjéiva Ñandejáragui ha ndojepy'apýiva hapicháre, hapichakuérare. Upe siudápe oĩ avei peteĩ viúda ha ha'e manterei oho pe hués rendápe ha he'i, Ehechamína tojejapo chéve hustísia ani hag̃ua pe chepleiteáva ipu'aka cherehe. Heta tiémpo pe hués nopenái hese, péro upéi he'i ipy'apýpe, Che ndakyhyjéi Ñandejáragui ha ndajepy'apýi che rapicháre. Péro chekueráima ko viúdagui, upévare ahecháta tojejapo chupe hustísia. Upéichamante ndoumo'ãvéima manterei chemolesta. Upémarõ Jesús he'i, Pehendu piko mba'épa he'i ko hués iñinhústoramo jepe? Ha mba'égui piko upéicharõ Ñandejára noipytyvõmo'ãi umi ha'e oiporavo va'ekuépe ojerure asýva chupe hustísia ára ha pyhare? Avei ha'e ohechaukáta ipasiensiaha hesekuéra. Che ha'e peẽme, Ñandejára pya'eterei ohecháta tojejapo chupekuéra hustísia, péro og̃uahẽ vove pe Yvypóra Ra'y, otopa ko yvy ape ári hénte péichaite peve ojeroviáva? Muy bien, gracias hermana Gladys iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, según Lucas 18, mba'éichapa jajeroviáramo ñaaguantáta umi injusticia? Sí, familia Infran. Humberto. Sí, ha justamente qué linda kóa ko ejemplo, qué linda ilustración ome'ẽva Jesús, omombaretéva ñande jerovia. Upévare jahasa jave algún problema, ohóva ñande pógui ndaikatúiva ñasolusiona, aníkena japaráti la ñembo'égui. La ñembo'éngo fundamental, péa la ñane médio hína Jehovándi ñañemongetáva ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ ñasolusiona hag̃ua la provléma. Iñimportantetereíngo péva. Upéva justamente ohechaka Jesús. Ha péa ñande ñantende porã ko ilustrasión ome'ẽva Jesús umi disípulope. Peteĩ rréi, peteĩ hués añetehápe he'i ndokyhyjéi Ñandejáragui ni la héntegui, péro pe kuñakarai ojurégui, ojurégui, ojurégui chupe, Bueno, ame'ẽta chupe la oipotáva pórke amanóta péva ko kuñakarai ojureterei che la kósa. Ha Jehová ñanepytyvõse. Ha ñambyasyete oĩ jave ermáno iprovléma tuicha, lo primero ojapóva noñembo'evéi. Ha segundo, oheja sonsérarõ la orasión, pórke he'i bueno pévango noñesolusionái ñembo'épe, ha ndaha'éi upéicha. Ñañembo'eva'erã pórke Jehová ojapysakáta katuete ñanderehe. Ikatu avése nañapensái la osolusiona ñandéve la jaipotaháicha, péro osolusionáta katuete. Upeichaite Humberto. Muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe imagen? ¿Qué nos enseña avei pe imagen según ohasáva? hermana. Hermano Ismael. Upépe upe ta'anga ohechauka ñande aja mba'eichaite upe hermana ohasati situación ijetu'úva. Ha mba'épa la ojapo hína upépe porque ha'e oñembo'e meme ajépa ikatu hag̃uáicha imbarete ijerovia. Ha upéva ohechauka upe párrafo ajépa mba'eichaitépa ñañembo'e meméva ikatu hag̃uáicha Jehová ñanepytyvõ. Upéva Humberto okomentáma hag̃uáicha ajépa iñimportante ñañembo'e Jehovápe ni un momento ndajahejái upe ñembo'e porque cualquier momento ñanemombarete hag̃ua Jehová ha cualquier momento ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaaguanta ha ñaafronta umi tormenta oĩva hína ko'ã tiempo-pe ko'ã sistema ijetu'uhápe. Ko ñane tiempo ko'ytevénte ma Jehová ñane orrespondéta ñandéve ñane ñembo'e jajevóme chupe ára ha ára. Upeichaite. Muy bien. Jahechamína ko'ág̃a otro ejemplo pe ñane hermana rembiasakuépe párrafo 13. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa ohasa va'ekue peteĩ ermána hérava Vero. Ha'e oiko República Democrática del Cóngope. Peteĩ día unos kuánto militár ou oataka pe lugár ha'e oikoha. Upévare Vero, iména, ndaha'éiva Testígo ha imemby kuña de quince áño osẽmante la hógagui. Ohokuévo hikuái otopa umi militár ombotypaha la tape. Umi militár ojoko chupekuéra ha oamenasa voi ojukátaha chupekuéra. Upépe Vero oñepyrũ hasẽ ha imemby otrankilisa hag̃ua chupe oñepyrũ oñembo'e en voz alta. Ha pe pe oñembokuévo oipuru heta vése Jehová réra. Upéi oñembo'epávo peteĩva umi militár oporandu chupe, Nde, mitãkuña, mávaiko nembo'e eñembo'e hag̃ua? Ha ha'e he'i chupe, Che sy chembo'e, ha oipuru la he'íva Mateo 6, 9, 13. Upépe pe militár he'i chupe, Nde ha nde tuakuéra pehokuéntema, ha Jehová pende Jára tandeprotehe. Mba'éichapa pe ñembo'e oipytyvõ peteĩ famíliape ohasa va'ekue inhustísia? Sí, hermana Justina. Oipytyvõ chupe porque ha'ekuéra oreko fe kuri ajépa porque ko matrimonio ndaha'éi peteĩ testigo pero upéi ha'e kuri umi otro testigo ajépa ha mbohapyvéva oho va'erã kuri porque oñemosẽ chupe pe ha'e oikohágui. Entonces umi militar-kuéra ojoko chupe ohokuévo la ohohápe ha entonces he'ihápe le, le bloqueó el paso como comienza. Entonces ha upéva ha'ekuéra pe militar oamenaza chupekuéra ojuka voi chupekuéra. Pero Vero hasẽ upe haguére porque ha'e oñesenti vaíne ra'e ajépa la he'ívo chupe upévare. Entonces imemby kuña okontene chupe okalma chupe porque ha'e oñembo'e en voz alta ha a veces ohenói Ñandejára réra. Entonces ko oficial oguapyeterei ko oficial ha he'i chupe mávapa nembo'e che rajy. Entonces omombe'u chupe mi mamá. Entonces ha'e chupe, bueno ko'ág̃a tapehóntema en paz porque Ñandejára nde Dios ndeprotegéta. Entonces péicha ohechauka que pe mitãkuña mba'éichapa ojeroviaitei Ñandejára rehe ha pe oración he'iha Humberto opoko pe oficial korasõre. Muy bien, Justina. Iporãiterei. Excelente. Ñamoñe'ẽta el párrafo 14 ikatúramo. Pe ñembo'e ningo tuichaiterei mba'e, ha ko experiencia ohechauka para upéva. Péro Jehová ndaha'éi siémpre pya'e porã orrespondétava ñane ñembo'e, ni ojapótava peteĩ mba'e ñanesorprendéva. Mba'épa ikatu rejapo péicha jave? Ejogua va'erã pe viúdape ha ani nekane'õ ejerure hag̃ua Jehovápe la reipotáva. Ha'éngo nanderejaremo'ãi ani reduda, ha'e itiempoitépe orrespondéta ndéve ne ñembo'e. Esegíkena ejerure chupe ijespíritu sánto. Ko'ẽrõite ningo Jehová tuichaiterei nevendesíta, ha ni nemandu'amo'ãvéima umi mba'e vaiete rehasa va'ekuére. Ko'ág̃ama voi reaguantárõ umi mba'e jetu'úva Jehová nepytyvõ rupi, péva tuicha nemombaretéta reaguanta hag̃ua umi mba'e oútava. Mba'e ijetu'úvapa ikatu hína jahasa ha mba'épa ñanepytyvõta ñaaguanta hag̃ua? Hermano, no sé si Jorge o Irene. Sí, como dice el párrafo, nunca tenemos que subestimar el poder que tiene la oración, ¿no? Como dice Filipenses 4:13, Che chembarete ambohovái hag̃ua entéro mba'e Ñandejára ome'ẽgui chéve poder. Así que Jehová es el que nos da, nos suministra a través de su Espíritu Santo la fuerza para soportar, para aguantar tanto las pruebas que tenemos que atravesar en el presente como las que van a venir en el futuro. Muy bien, Irene, iporãne guarani avei, excelente. Hermana Ana Infran. Gracias, Rito. Avei jagarrava'erã ko ejemplo ko viuda ojapo haguéicha, ha'e naikane'õikuri ojerure Jehovápe todo el tiempo la ha'e oikotevẽva, la ha'e oipotáva. Porque he'i que ápe nañanderejamo'ãi, ndajadudáiva'erã. Itiempoitépe ikatu orresponde, ndaha'éi ñande jaipotárõ ko'ag̃aite voi, sino que seguramente en la medida del momento ñaikotevẽha ome'ẽta ñandéve pe respuesta ñande jajeruréva chugui hína. Entonces ñañembo'e meme va'erã todo el tiempo y con mucha paciencia. Muy bien, Ana. Excelente. Jahecháta pe subtítulo oúva he'i jajeroviákena tuichaiterei jave la problema. Ñamoñéta el párrafo 15, por favor. Jesús he'i va'ekue idiscipulokuérape ojeroviáramo hikuái, oaguantataha oimehaichagua provléma. Peteĩ jey Jesús idiscipulokuéra ndaikatúi omosẽ peteĩ demónio, hi'arive ha'ekuéra ojapóma va'ekue upéva heta vése. Mba'épa ra'e la provléma? Jesús he'i chupekuéra ojeroviaieterei hague hikuái. Ha upéi he'i chupekuéra ojeroviavéramo ikatutaha ogueropu'aka umi provléma tuicháva, ojoguáva voi montáñape. Ha ko'ág̃a rupi oñepresentánte jepi avei ñandéve umi provléma tuichaitereíva. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Mateo 17, 19 al 20, mávapa omoñe'ẽse ñandéve, sí, Pepe familia Rivero, Ismael. Upémarõ idisipulokuéra oho Jesús rendápe ha'eñoháme ha he'i, Mba'ére piko ore ndaikatúi kuri romosẽ pe demóniope? Ha ha'e he'i chupekuéra, Pórke pejerovia'ieterei. Añetehápe ha'e peẽme, pende jerovia ojoguáramo peteĩ mostása semíllape jepe, pejéta ko montáñape, Tereho ko'águi amo amoite, ha ohóta. Ha ndaiporimo'ãi mba'eve ndaikatumo'ãiva pejapo. Muy bien, gracias Silvia iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, según Mateo 17, mba'épa ndaikatúi ra'e ojapo Jesús discipulokuéra? Mba'épa ndaikatúi ra'e ojapo? ¿Qué no podía hacer? Sí, no sé si Emilio o Jesús. Ñepytũ. Sí, ko porandu, no? Mba'érepa ra'e la problema? Porque Jesús justamente he'i chupekuéra ojeroviaiterei hague hikuái. Pero los discípulos oconfía ijehe, confiaron en su propia, como decir, ya tenemos nosotros autoridad, podemos hacer lo que esto, aquello, y no oraron, no pidieron a Ñandejára ñembo'e la situación. Por eso Jesucristo aconseja que la jerovia o depende también de la ñembo'e Ñandejára. Exactamente, muy bien. ¿Eh? Ojerovia'i he'i hikuái. Ajépa jahechamína otro ñane hermana rembiasakue pe párrafo 16 ñamoñe'ẽta ikatúramo. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa ohasa peteĩ ermána hérava Heidi, oikóva Guatemálape. Iménape ningo ojejuka va'ekue oukuévo hína hikuái rreunionhágui. Mba'épa oipytyvõ Héidipe oaguanta hag̃ua imba'embyasy? Ha'e he'i, Pe ñembo'e rupive amombaite Jehová pópe umi mba'e chepy'apýva. Ha upéva tuicha chembopy'aguapy ahechakuaa Jehová oñangareko hague cherehe, ojevalévo che famíliare ha che amigokuérare oĩva kongregasiónpe. Tuicha avei chemoñeñandu porãve ajapóvo heta mba'e Jehovápe g̃uarã. Upéva chepytyvõ avei ani hag̃ua ajepy'apyeterei la ko'ẽrõ g̃uarãre. Káda día aha hese péicha. Ko ahasáva rupive ahechakuaa ikatutaha ogueropu'aka oimeraẽ mba'e oñepresentáva chéve amo gotyove. Péro ndaha'éi chejehegui reínte, síno chepytyvõgui Jesús, Jehová ha iñorganisasión. Mba'éichapa Heidi ogueropu'aka iprovléma ojerovia rupi? Hermano Ismael. Ha pe ko hermana ko Heidi ohechauka porã tres punto iñimportante mba'épa ojapo aja ha'e he'i omoĩmbaite hague Jehová pópe umi mba'e oipy'apýva chupe. Ha jahechakuaa Jehová oñangarekoha hese he'i porque ojevale umi ifamiliakuérare, amigokuéra ha congregación. Upéva segundo punto ojeva ha pe tercero katu he'i que tuicha avei che moñeñandu porãve ajapo heta mba'e Jehová servicio-pe ajápa Jehovápe g̃uarã. Opoipytyvõ chupe ani hag̃ua tĩ oñekonsentra upe ohasáre ha káda día aha hese péicha he'i ikatu hag̃uáicha oñekonsentra umi mba'e iporãre ani pe mba'e vai ohasa va'ekue ajépa. Upévare upe último kuete he'i Jehová ha Jesús organisasión rupive chepytyvõ ikatu hag̃uáicha aaguanta pe ko provléma. Upeichaite Ismael. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga ha pe situación ohasa hína ñane hermana? Ha mba'e ñanembo'e ha'épa? ¿Qué nos enseña la imagen? Hermana Liz. Ya, espera, vamos a darle al hermano Fernando, por favor. Bueno, ahí vemos peteĩ situación ijetu'u ko hermana, ¿verdad? Porque evidentemente se está preparando para la reunión y está recordando allí que seguramente ya con su esposo siempre estaban en la reunión, sin embargo en este momento no está, ¿no? Como comentaba recién la experiencia. Sin embargo, ella no deja de estar en las reuniones espirituales. Y ella decía, tal vez no le saque el dolor, ¿verdad? Pero por lo menos le ayuda a mitigar la organización, Jehová y Jesús. Y eso es lo que se ve en la segunda ilustración, ¿no? La hermana dispuesta a comentar con una cara diferente, pero seguramente el dolor lo sigue teniendo, pero Jehová lo está ayudando a sobrellevarlo. Muy bien, muy bien, excelente. Jahecháta ko'ág̃a ñande jahasáramo avei problema ijetu'úva mba'épa jajapo va'erã, ñamoñe'ẽmíta el párrafo 17, por favor. Ha nde, omanómapa avei ndehegui peteĩ rehayhúva? Upéicharõ emombaretékena nde jerovia eleévo umi rreláto oĩva la Bíbliape oñe'ẽva umi rresurreksiónre. Reñembyasýpa hína pórke peteĩ umi hénte oñemosẽ kongregasióngui? Upéicharõ estudiákena la Biblia ndete reĩ hag̃ua konvensído Jehová ñandekorrehiha ñane vienrãnte. Taha'e ha'éva la provléma oñepresentáva ndéve, eaprovechákena upéva emombarete hag̃ua nde jerovia. Emombe'upaitékena Jehovápe mba'éichapa reñeñandu, ha ani eñemombyry, síno ejehe'a meme umi ermáno ha ermanakuérare. Ejapókena umi mba'e nepytyvõtava reaguanta hag̃ua nerasẽtaramo jepe rejapóvo ko'ã mba'e, lomímontekena ejapo. Aníkena efalta rreunionhápe, esẽ meme opredika ha estudia káda día la Biblia. Epensa meméntekena umi mba'e porãita Jehová ome'ẽtavare ndéve amo gotove. Ha káda rehecha Jehová nepytyvõha nde jerovia imbareteve reíta ohóvo. Mba'e mba'épa ikatu jajapo jarekóramo umi provléma ijetu'uetereíva? Mba'épa, hermana Arvizo? Claro, heta vése jahasa peteĩ problema ijetu'úva, no? Y muy, muy grande. Pero emombe'upaitékena Jehová mba'éichapa reñandu ha ani eñemombyry ni de los hermanos ni de las reuniones. Upévare ko párrafo aconseja que aníkena efalta reunionhápe, epredika ha estudia káda día la Biblia. Ha káda ke rehecha Jehová nepytyvõha, nde jerovia mbareteve reíta ohóvo. Muy bien. Ha mba'épa ndajajapói va'erã avei según ochuka ñande Proverbios 18.1. Que no debería. Así, hermana Ana Maldonado. Ndajahái arã ñaime ñane año. Ha upévare ñaikotevẽ guei ke ñaimeve Jehová ykére ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi jarekóva jahasáva. Ha he'iháicha Salmo 126-pe he'i aunque eñohẽramo jepe nde resay Jehová oikuaapaite upéva. Ha ñande upéicha jajapóramo jajapopaite la ha'e he'íva ha avei ñajepy'amongeta umi ha'e ojapóvare ha ohechaukáva ñandéve, upéicharõ ikatúta ñaaguanta ha ñamombarete ñande jerovia. Muy bien, Ana, upeichaite. Upéva subtítulo oúva he'i, Orepytyvõna rojeroviave hag̃ua. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 18, por favor. Jahasa jave umi mba'e ijetu'úva jahechakuaáta imbaretépa ñande jerovia térã nahániri. Oimérõ ehechauka ofaltaha ndéve ejeroviave. Taha'e umi mba'e rehasa va'ekuére yma térã rehasáva hína ko'ág̃a, aníkena eñedesanima. Eaprovechákena umi mba'e rehasáva emombarete hag̃ua nde jerovia. Ejapókena ojapo haguéicha Jesús apostolkuéra ha ejerure Jehovápe tanepytyvõ ejeroviave hag̃ua. Ejepy'amongetákena avei umi ermáno rembiasakuére, por ehémplo umi jahecha va'ekue ko artíkulope, Miguel ha Juráicha, siémprekena nemandu'a mba'éichapepa Jehová nepytyvõma ra'e. Ojapo haguéicha Vero, membykuéra, membykuña ha Anel, eñembo'e memékena Jehovápe, ko'ýte ijetu'u jave nendive. Ha oiko haguéicha Heidi kásope, nemandu'ákena Jehová ikatuha ojevale ne hentekuérare ha ne amigokuérare nepytyvõ hag̃ua. Ehejáramo Jehová tanepytyvõ ko'ág̃ama voi, katuete ejeroviavéta hese ha neredudamo'ãi ha'e nepytyvõtaha avei amo gotyove. Oiméramo ehechakuaa ofaltaha jerovia, ejeroviave, mba'épa ikatu rejapo? Sí, hermana Beatriz. Y no dudar en pedirle más fe a actuar, ¿no es cierto? Ser humilde en este caso. Yo me quedé con el ejemplo de del primer matrimonio, que ellos se centraron en cómo Jehová había cuidado de ellos a pesar de haber perdido el hogar, el lugar donde ellos trabajaban, ¿no es cierto? Donde eso los ayudaba a tener el alimento del día a día, ¿no es cierto? Entonces nosotros también tenemos que permitir que Jehová nos ayude a afrontar las pruebas actuales, quizás si las tenemos, para tener más confianza en Él. Y esto nos va a ayudar en cualquier prueba que tengamos quizás en el futuro o que estamos pasando ahora mismo. Muy bien, Beatriz, muy bien. Sí, Juancito. Sí, oimérõ ehechakuaa ofaltaha ndéve ejeroviave taha'e umi mba'e rehasa va'ekuére yma térã rehasáva hína ko'ág̃a. Y como dice el párrafo, aníkena eñedesanima. Y hay que aprovechar umi mba'e rehasáva emombarete hag̃ua nde jerovia. Muy bien, muy bien. Porque jahechaháicha ko'ã experiencia de los tres hermanos ko'ápe ochukáva o hermana, ha'ekuéra ojerovia mbarete Jehováre ha Jehová oipytyvõ chupekuéra. Ajépa, muy bien. Ñamoñe'ẽmína el último párrafo, por favor, Juan. Jesús oipytyvõ va'ekue idisipulokuérape ohechakuaa hag̃ua tekotevẽha ojeroviave. Péro ha'e oikuaa va'ekue avei, Jehová rupive idisipulokuéra oaguantataha umi mba'e ijetu'uvéva oñepresentátava chupekuéra. Ha'e oikuaa va'ekue avei pe aty guasu oaguantataha pe jehasa asy guasu ojerovia mbarete rupi Jehováre. Reimétapa nde ijapytepekuéra? Jehová imba'eporã rupi nendive, ikatúta. Péro upearã eaprovecha va'erã opa oportunida erekóva ko'ág̃a emombarete hag̃ua nde jerovia. Muy bien, gracias Juancito de lectura, muy linda lectura. Muchas gracias. Porandu he'i, Mba'épa oikuaa porã va'ekue Jesús ha mba'épa jaikuaa porã avei ñande? Sí, alguno. Hermano Flores. Evidentemente, hay momentos en los que los discípulos necesitamos más fe. No significa de que porque no la tengamos tan fuerte en este momento, no la vamos a tener. Les pasó con los apóstoles, por ejemplo, ¿no? Ellos cuando hasta que Cristo murió, fueron flaqueando, subían el ánimo, bajaban la expectativa, la bajaban, la fe, la subían, la bajaban, pero Cristo murió. Impresionante cómo cambió la cosa y ante persecuciones, realmente pudieron aguantar cosas que antes no lo hubieran aguantado. Entonces, eso mismo puede pasar con nosotros. Podemos fortalecer la fe, si todavía no la tenemos muy fuerte, con la ayuda que Jehová provee por su organización, los hermanos, nuestros amigos, realmente se puede conseguir. Muy bien, Jorge, muy bien. Excelente, y ponerte ya en el comentario. Así, Osvaldo. Bueno, pe párrafo ñepyrũ he'i ñandéve que Jesús oipytyvõ hague idiscipulokuérape oikuaágui tekotevẽha ojeroviave. Péro avei oikuaa porã va'ekue Jehová espíritu rupive ikatutaha oaguanta umi mba'e ohasáva hikuái ha avei oñepresentátava chupekuéra. Exactamente, upeichaite. Upévare iporãiterei la ohechukáva Hebreo 10:39 pe Pablo he'i umi hebréope ha ajépa ñande nañaiméi umi oguevía apytépe, sino umi oseguía, ñande ñaĩna jasegi hag̃ua jagueropu'aka. Ajépa, muy bien, excelente. Ñaporandúta ko'ág̃a umi mbohapy porandu, mba'éichapa rerrepondéta pe primer porandu he'i mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a ñaaguanta hag̃ua umi mba'e oikótava amo gotyove. Familia Infran. El micrófono. Sí, también como decía el párrafo 17, aníkena falta reunionhápe, SMM predicá ha estudiá cada día la Biblia. Y siguiendo el consejo de Proverbios 18.1, no alejarnos de la congregación, no apartarnos, siempre estar en contacto con los hermanos. Muy bien, upeichaite. Ha pe mokõiha he'i oĩ ningo cuatro mba'e ikatúva oñepresenta ñandéve ko'ág̃a. Mba'épa umíva ha mba'épa ñanepytyvõta ñaaguanta hag̃ua. Familia Infran, no sé si... Ah, Humberto. O estaba arriba la mano nomás. Mario. Claro, vimos a lo largo del estudio cuatro ejemplos, ¿no? De todas las cosas que nos pueden suceder. Tener fe nos va a ayudar a soportar cuando habíamos visto a que Jehová nos va a dar las cosas necesarias, y vimos el ejemplo de la familia que había perdido su terreno, o que también nos va a ayudar a afrontar tormentas muy fuertes, ¿no? Que pueden ser tormentas literales o quizás problemas de enfermedades, ¿no? Que están pasando muchos hermanos, o también las injusticias, ¿no? Por ejemplo, habíamos visto el ejemplo de esta familia que iba siendo perseguida y cómo la oración los salvó cuando lo afrontaban a los soldados, un ejemplo para nosotros de orarle mucho a Jehová, o cómo superar los obstáculos, ¿no? Vimos ejemplos de hermanos que perdieron a seres queridos, cómo Jehová les dio la fuerza necesaria para tener fe, cómo podemos fortalecer nosotros esa fe para superar esos problemas. Muy bien, Mario. Upeichaite. Ha mbohapyha he'i, Ndépa ere ikatuha ñande fiel Jehovápe ha mba'érepa ere upéva? A ver, hermano Jesús. Bueno, la EBT es justamente la preparación, ¿no? ¿Cómo estamos preparándonos para afrontar la situación? Porque a veces podemos ser confiados como los apóstoles, o confiar en IGG, justamente fallaron. Pero si no estamos confiando plenamente en nosotros, sino que estamos confiando en Jehová, cómo Él maneja las cosas, cómo se actúa y cómo debemos nosotros seguir los pasos que nos va dando la organización. Upeichaite Jesús. Muy bien. Upéva rojapo pe porandu kuri opakuévo pe párrafo 19 he'i, Reimétapa nde ijapytepekuéra. Entonces péva ochuka ñande ñanderehe odependeha ha'etépa mba'éichapa Jehová ohecha mba'éichapa ñande ñamba'apo taha'e ha'éva situación jahasáva hína. Ajépa? Muy bien, muchas gracias queridos hermanos. Iporãiterei pene comentario, preparación. Así que ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko arapegua, entonces japurahéita ñande purahéi ryru número 118. Orepytyvõna rojeroviave hag̃ua ha upéi ñane hermano Humberto Infrano omohu'ãta ñande ñembo'épe ikatúramo. Ñañembo'e Jehovápe ñañakãity oracionrã. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, rovy'aiterei kóa ko pyhareve roĩ haguére kóa ko atýpe, nde rógape, ko aty rojapova'ekue Jehová oremombaretéva, información neporãitéva oñeme'ẽva oreve ha péicha rupive rojuvure, emombaretemíkena ore jerovia Jehová. Rohechakuaa mba'éichapa umi apóstoles jepe oĩ situación ombohasáva chupekuéra ha osuperava'ekue ha hesarái hikuái, pórke Adán ra'yréko avei rore ha upévare rohasa asy rojeekivoka heta vése. Upévare rojure pene bendición oĩ ore ári káda ermáno oĩva kongregasión, ermáno Jacinto ohasa asýva hína ko moménto de salúre, Jehová, emombaretékena chupe. Oremombarete enterovéva oréve Jehová ha péicha rupive avei ikatu hag̃uáicha rombohovái ko'ã tiémpo ijetu'úva rohasáva hína ha rohasátava avei. Péro oremokyre'ỹ Jehová de ke sa'ipaitéma ofalta og̃uahẽvo pe yvotyty nde ore prometéva Jehová ha roĩse katuete upépe. Embohasa Jehová pe jerovia remombarete káda ermáno oĩva hógape hína ohasa diferénte sirkunstánsia Jehová. Ha péicha rupive ro'e ndéve aguyje, pórke siémpre orereko enkuénta, siémpre embohovái la ore orasión Jehová, heta vése ore la rojeekivokáva. Ha avei aguyje ro'e ndéve pe tembiguái ikatupyrýva opreparáva ko'ãva informasión Jehová ha oremombáyva hína ikatu hag̃uáicha rombohovái ko'ã ko situasión. Múndo jerére rojuvre opa oropehẽngue ohasa asýva físicamente, espiritualmente remombarete hag̃ua avei chupekuéra. Péro ndaha'éi romereségui álgo, síno ke ore Rréi Jesucristo rupive romog̃uahẽ nde kua ko ñembo'e ha rojuvre nde Jehová hérape ro'e ndéve taupéicha. Gracias Humberto iporãite ñañembo'e, gracias a todos. Hola Jacinto, rovy'aite rohechávo Muy linda Jacinto. lectura, Juancito. Hola, Rito. Muchas gracias. Hola, Marce. Hola, Jacinto. Hola, Jacinto. Hola, Jacinto. Felicitaciones, muy linda la lectura, Juani. Gracias, Ani. Gracias. Hola, Fernando. Muy buena, Juancho. Muy buena la lectura y no sé por qué a tu papá se le están saltando los botones de la camisa. Ah, sí. El sobrepeso, Mario, el sobrepeso. O el orgullo que siente por el hijo que yendo también. A ver, a ver, la familia ahí. Me parece que pasa por también, ¿eh? ¿Qué pinta Jacinto? Baitecoa hacia Inú. Hola, Jacinto. Hola, Jacinto. Hola, Jacinto. Y no se lo ve, pero él Así, tildado. No, no tiene. Jacinto, hola, aporte. Tildado, parece. Está tildado. Parece. Bien. Mirá, Aroncito está estudiando el caso, ¿no? Ah, bonito, Aarón. Volvió Jacinto. Qué ejemplo, Jacinto. Ahí está, hola, Jacinto. Increíble ejemplo. La verdad que sí, ¿eh? No se pierde la reunión, ¿eh? La predicación. Ahí está, Jacinto. Hola, Jacinto. Muy bien. Hola, Jacinto. Ya, no se le, no saludé, le dije. Anda mal el internet, pobre. Está con el barbijo. Ajá. El Jacinto. Pobrecito. Tiene buen No sé ánimo. qué pasa. Mira si tiene. Rodrigo, va al aporte. Buen día. Arnaldo. Buen día, Arnaldo. Familia González. Hola, Rodrigo, Fernando, Julieta. Hasta luego. Paquito. Hola. Buen día, buen día. Chao, Guti. Hola, Mirasol. Chao a todos. Chao, chao. Chao. Chao, chao. Chao, Rocío. Chao a todos. Chao, Dante. Tengan un buen fin Aarón. Jesús. Angelita de. por Chao, ahí debe andar. Anita. Ah, no, Jesús, todavía Jesús, uy, no, está ahí Jesús. está ahí Jesús todavía. Hola, tío. Está, está por- Hoy se come en la está casa por de ahí, Emilio. Sí, acá lo veo. Vamos todavía. Emilio invita al asado. Parece que trabaja. Chao, chao. Ya, ya el tío. Bien. Chao, chao. Buen Hola, fin de. tía. Carlito. Hola, Juanes. Hola, Charlie. Hola, tía. Chao, chao. Mirá cómo está. Juani, Acá que se te muere el paciente. Tiene flequillo, Carlito, hoy. Charlie, justo el domingo va a trabajar, Carlito. Se fue. Se fue, Se fue, se fue. El nuevo No se look, pudo flequillo. comunicar. Hola, Rodri. Somos Rodri ahí. Chao, decime, chao. Rodrigo. Betty, Ramón. Chao. Mira a todos, chao. Dijo, chao. Bueno, chao a todos, nos vemos. Chao, chao. Nos vemos. Chao, Fanny, muy linda tu lectura. Chao, Gracias, Ele. tía. Chao, Ele. Disfruten el domingo. Ahí está. A todos ustedes también. ¿Eh? Jehová los cuide mucho. Un besito a todos. Chao. Queremos mucho. Nos queremos. Chao, chao. Nos vemos, hermanos. Chao, Chao, Fabi. Chao, Fabi. Chao, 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 chicos. Chao, Estelita. Chao.